Selamat malam buat semuanya. Iya. Jumpa lagi di YouTube Baba Mandra. Ya. Tarik, Bang. Siap. Abang, empok, encang, encing, nya babe. Oh, oh. Ayo kita nonton YouTube Baba Mandra. Iya. Di like, di komen, di share. Oh, oh. Dipencet loncengnya ampe meletet. Kamis malam teman-teman jangan lupa. Oh, oh. Di acara DPR saling menyapa. Ah, ah. Penuh humor, penuh canda, penuh tawa. Oh ye. Atensi dikirim, pasti dibaca. Eh. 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 Awas, Eh. Wadi Raja, Emi, Monina, penonton bayaran. Abang, empok, encang, encing, nya babe. Ayo kita nonton YouTube Baba Mandra. Ah, ah. Di like, di komen, di share. Eh, eh. Dipencet loncengnya ampe meletet. Ah, ah. Meletet, Ah, ah. meletet, Eh. meletet. Eh, eh, eh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Kembali lagi di YouTube Baba Mandra di DPR Menyapa. Buat teman-teman, tiap pengen ngucapin makasih banyak teman-teman YouTube Baba Mandra yang masih setia nontonin YouTube Baba Mandra, setia nyapa. Terus juga apalagi kita didoain tiap minggu. Atau Amin. alhamdulillah, semoga doa Alhamdulillah. baiknya berbalik sama teman-teman yang komen, sama teman-teman yang Amin, nyapa. amin, amin, amin. Amin, amin ya rabbal alamin. Oh iya, sebelum kita lanjut nyapa teman-teman, kita nyapa yang punya DPR menyapa. Assalamualaikum, Bapak. Waalaikumsalam. Ya. Saya atas nama Ketua RT. Bar, Bar, Ah. siapa yang ngundang itu dia? Kemarin yang komplain. Oh, iya. Samin Bitut. Kita yang jelas alhamdulillah semua di malam ini kita masih bisa kumpul ya. Amin. Dengan keadaan sehat, Amin. walafiat. Semoga keluarganya juga masing-masing keadaan sehat. Amin. Anaknya juga yang masih kecil biar pada sehat. Amin. Yang masih sekolah biar pada bisa pada pinter, biar menjadi anak yang soleh dan soleha. Amin. Dan juga kita juga sekaligus ngucapin selamat ulang tahun buat Ananda. Terima kasih. Waduh, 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 waduh. Lah, Tim Buli Saban ini. lah kalau gue belum ngomong belum kelar udah dicegatin aja sih, akhirnya digonggongin loh. Iya. Digonggongin. Ya. Ya, selamat ulang tahun buat Neng Tia yang kemarin. Oh, Tia. Semoga sekolahnya, kuliahnya biar lulus, Amin. berhasil, Amin, amin, amin. biar mencapai dari ini kan baru S1 ya. Semoga bisa jadi dapat beberapa S. Sakit ntar. S juga. Itu S. sarjana maksudnya S berapa Ya, S? sarjana. Lah kan emaknya suka bikin S gitu. Ya mudah-mudahan biar menjadi anak yang soleh dan soleha. Amin. Biar tercapai dalam cita-citanya. Amin. Dan juga sekaligus kita buat saudara-saudara kita atau sahabat kita yang ada di mana aja, pelosok mana aja. Benar. Semoga doa kita selalu pengennya biar saudara-saudara kita yang ada di mana aja pada sehat, Amin. panjang umur. Amin, amin. Andai kata ada beberapa saudara teman kita ada yang kurang sehat, moga cepat-cepat diangkat penyakitnya, Amin. diganti dengan kesembuhannya. Amin. Salam juga buat keluarga kita masing-masing, terutama khususnya buat teman-teman yang terlibat di dalam kerja ini. Ya. Buat keluarga besar, keluarganya almarhum, anak cucunya Aji Wokir, Iya. ya. Terus buat keluarga besarnya Mutar Iya, amin. dan keluarganya Rusman, keluarganya. Dan keluarganya, kameramen, ono sama bocah Bekasi sekalian. Sono sono. Iya. Imron, Bang Imron. Imron dan keluarganya masing-masing yang ada di Bekasi dan juga keluarga besarnya Entis Maulana. Maulana, iya. Maulana. Maulana, ada Maulananya dia. Ah, keluarga keluarga besarnya si Anu, si Pahrul Iya. dan semoga keluarga besar Cipta Gelar sama Kang Yoyo dan Ibu Umi dan keluarga besarnya juga Abah Usep dan Abah keluarga Usep. masing-masing dari Cisungsang dan semuanya dah. Kalau kita sebutin satu persatu rumahnya nggak kelar 1 jam. Mudah-mudahan aja doa kita selalu salam persahabatan. Amin. Juga buat keluarga besar dari saudara-saudara kita dari yang ada di Jawa sana. Benar. Mas Butet. Mas Mas Butet dan keluarga. Gitu. Dan juga buat keluarga besar Kirun. Ya sama keluarga besarnya Tesi, keluarga besarnya orang-orang Sri Mulat, dari keluarga apa grup ketoprak, belum lagi dari keluarga seniman seniwati dari Jawa Barat. Benar. Ya, yang kita nggak sebutin satu persatu, intinya kita kagak mengurangi rasa hormat kita. Ya. Ya itu aja. Marwoto juga keluarganya yang ada di Jawa sono. Salam dari Jakarta kita nih. Moga-moga keluarga masing-masing selalu diberikan yang terbaik. Amin. Amin, Itu aja kali. Mungkin ada yang mau disampaikan, mau ada yang dibaca-baca kali. Mudah-mudahan nih yang hadir di sini udah pada siap. Iya, udah pada Dari siap. siapa dulu, Neng? Oh iya, sebelum lanjutnya apa teman-teman, tiap pengen ingetin buat subscribe channel YouTube Baba Mandra biar muncul notifikasinya ada video terbaru atau apa, bisa di like, komen. Nanti selanjutnya kita bisa bikin video apa lagi. Iya. Terus juga boleh di-share ke teman-teman yang lain. Iya. Salam juga buat penonton-penonton yang ada di sini yang udah di depan muka. Soalnya ada yang dari Sumatera, ada yang dari Jauh banget. Dari Sumatera, dari Medan, dari Ambon, dari Lampung, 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 Manado, Dari Ragunan ada Ragunan. Ragunan. Lah tetangganya Uwa dong. Ya. Lengkap. Ya, itu aja, Neng. Ya, silakan. Dari siapa dulu? Dari siapa? Dari Feby? Dari yang paling muda ya, guys. Wede. Hai guys, balik lagi. Iya, Kita guys. Ya elah, baru lagi ngomong. Iya. Potong baik. Ya, yang paling muda, ya. Iya, guys, balik lagi di DPR Menyapa. Sekarang mau langsung aja nih, guys, kita bacakan yang udah kirim-kirim salam ya. Iya, guys. Ya. Yang pertama nih ada langganan. Ya. Dari Aung Alihwa. Iya. Terima kasih Aung. Iya. Katanya, Assalamualaikum Baba. Waalaikumsalam. Cipinang Besar Selatan hadir Baba. Terima kasih Cipinang Besar Selatan. Iya. Semoga Baba beserta keluarga dan kru DPR pada sehat semua. Amin. Iya. Makasih Aung Alihwan udah setia menonton. Iya. Di subscribe tuh, di subscribe lagi tuh. Iya. Iya. Omelin, guys. Subscribe. Lanjut guys. Iya, guys. Ada dari Roa Bontot. Roa Bontot. Ini juga langganan nih. Langganan, Wak. Iya. Katanya Ragunan menyapa, Bang. Baru aja si Mutar tadi nyebut Ragunan. Masih Iya. ada. Au, siapa namanya tadi ya? Roa Bontot. Roa Bontot. Langganan juga setia banget nih dia nih. Iya. Lanjut, guys. Ya. Lanjut. Ada dari Ilham Mausar. Ilham Mausar, Ilham langganan Mausar. lagi. Katanya salam dari Condet, Jakarta Timur, Babe Mandra. Iya. Iya. Condet, Jakarta Timur. Jakarta Di Condet. Timur. Condet. Iya, iya Condet. Iya, masa budak. Gue mah takut, Bar. Gue kan bijaksana sama lu. Gue emang gue nyadarin kalau dia emang rada kurang pendengaran. Iya. Banyak yang ngomong itu. Iya. Iya. Katanya aku anak Betawi Condet Jakarta Timur nih, Babe Mandra. Iya. Terus. Aku ngefans banget sama Babe Mandra. Iya. Nyaut apa belah nyaut? Budek lu. Ih, orang kata iye. Iya. Babe Mandra main ke Condet dong, Be. Iya. Kalau dulu sih ada selek. Sekarang kagak ada selek. Oh, Dia kagak tahu selek apa salah. Selek. Ya dulu terkenal. Iya. Terkenal dulu. Belum zaman ada salak Pondoh dulu terkenal. Cuman ada dua dulu di Indonesia salak yang terkenal. Bali dan Condet. Oh, iya. Gitu. Oh, Bali, salak Condet. Salak Bali sama salak Condet. Oh. Iya, karena kan ada salak Pondoh. Gitu. Iya. Lanjut, Neng. Satu lagi nih. Ada dari Ramadhani. Ramadhani langganan lagi. Langganan juga nih. Assalamualaikum, Engkong Bos. Waalaikumsalam. Subang Desa Sukamandi hadir kembali. Oh. Oh, Subang. Selalu setia nih. Desa Atur nuhun, atur nuhun. Atur nuhun. Sadayana. Pangestu. Ah, oh. Ujung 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 ada nih. Wilujeng dah. Wilujeng wengi. Wilujeng wengi. Ada salam dari tim saya, Bocah Junior FC. Iya. Semoga Engkong Bos panjang umur. Amin. Sehat selalu. Amin. Banyak rezeki. Amin. Dijauhi dari mara bahaya. Amin. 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 Itu Kong Bos doang. Dia enggak. Kagak deh mah. Kagak ada yang ada disumpahin. Kagak ada yang inget pisan. Enggak ada ya? Kagak Kali biarin. lupa bacain gitu. Masa Yang ada pada Kong Bos. Ya, dia biasanya dibacain telekim. Hah? Wapat itu. Wapat. Innalillahi. Oke, lanjut. Yang di Ini sebelah saya. dari Muhammad Yunus. Muhammad Yunus. Yunus. Assalamualaikum Baba Haji Mandra. Waalaikumsalam. Beserta kru DPR. Ya. Bintaro hadir. Orang Bintaro. Bintaro. Ya. Halo orang Bintaro. Oke, lanjut nih dari Muhammad Wahyudin. Muhammad Wahyudin. Iya, dia nanya, boleh nggak ya nonton langsung? Katanya. Silakan. Silakan. Nanti koordinasi sama saudara Sabar. Saudaranya Sabar biasanya Suari. Ya nanti ya. Oke, nanti ya. Ya. Oke, lanjut ini dari Raja Nainggolan. Nainggolan. Raja Nainggolan. Dari sono nih. Ini jauh nih. Jauh nih. Iya. Assalamualaikum Bapak Mandra. Waalaikumsalam. Sehat selalu. Amin. Saya dari Binjai, Sumatera Oh. Utara. Binjai. Salam Binjai. Salam dari Halo. Binjai. Salam dari Apa katanya, Neng? Salam dari Binjai, Sumatera Utara. Ya. Salam dari Binjai. Iya. Salam dari Binjai. Salam buat keluarga yang ada di Binjai ya. Ya. Nih Bapak, Ya. request dong bilang nyunyun. Ya. Iya, minggu nyunyun. Bar, lu Nanti Mas Sabar kali ya? wakilin. Wakilin, Bang. Lah lain mulutnya. Lalu tuh bang mu. Perasaan bacot mau sama aja. Lain. Kelumikannya beda. Berhubung namanya permintaan dari orang Binjai, jauh-jauh gua hargain dah. Iya. Biarin dah. Ya biar katanya lagi sehariawan juga gue belain dah. Iya, lebih lain kan jauh dia. Nyunyun. Udah tuh. Keren, keren. Kobul. Emang gue mah separuh dukun nongko. Oke, lanjut ini dari Bolot Saputra. Bolot Bolot Saputra. Saputra. Iya. Pakai ada saputranya lagi. Iya. Kalimanggis Gede hadir Baji. Orang Kalimanggis Gede. Noh. Kalimanggis, Pak. Kalimanggis Gede. Iya. Oh iya, halo orang Kalimanggis. Kalimanggis. Sehat-sehat. Iya. Lanjutnya dari Bang Yayan. Bang Yayan. Bang Yayan. Salam kenal. Aye cucu engkong cucu engkong salam. Ama Kong Amri dari Kota Bumi, Lampung Utara, Lampung. Masya Allah, iya. Kenal nggak? Cucunya. Iya, cucunya. Lah iya, Kong Amri ya? Iya. Iya. Salam balik dah buat keluarga yang ada di Lampung. Semoga panjang umur, sehat Amin. selalu ya. Amin. Dimurahkan rezekinya. Amin. Terima kasih. Terima kasih. Selanjutnya Kamu. Hei, Kamu hey, hai kamu. ngomong aja kamu. Ya, Kamu pelagak plegeg. pakai manggil kamu biar. Kamu sengaja Gua ya biar dipanggil kan gua ya. Dari termasuk Farid Ardianto. Ini mau baca. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Di Ganjur Hajir. Ya. Hey, diganjur. Nih, alasan moga Bapak Mandra dan keluarga kru sehat walafiat. Amin. Selamat ulang tahun buat Neng Tia. Iya. Terima kasih. Kuaci sama teh anget doang ya. Iya. Sana nang dia. Iya. Terusin. Udah. Lu mah atuk doang. Itu gua rasa boleh 2 hari yang lalu ngapalinnya. Diapain? Ini dari Muhammad Wahyudin. Muhammad Wahyudin. Perhana dulu ya? Belum. Coba kita denger. Belum. Iya, Ci. Udah. Keranji belum. Belum dari orang lain. Belum. Baru mulai baca. Bacain. Iya, makanya denger dulu. Dari Keranji hadir. Orang Keranji. Hai, orang Kranji. Woi. Weh, orang Bekasi moi fisik. Aja gila mah, gokil tahu. Lah iya. Dulu ini ngapa jadi kalau asal nyebut Bekasi ngapa berisik amat ya? Iya. Enggak. Orang Tipar jangan mau kalah. Jangan baik. Dia kagak yang salah di Tipar. Perasaan kagak banyak-banyak amat. Wah, masukannya. Nah, ini dari jauh nih. Nah. Dari Salman Paripung. Salman Paripung. Ya, Pasar Remu Kota Sorong. Wah, alhamdulillah. Papua. Kata Papua. dia, Assalamualaikum Bapak Haji Mandra. Waalaikumsalam. Sorong Papua Barat hadir menyapa tim DPR. Amin. Kata dia, Sama-sama. Selamat. Selamat. Beta juga begitu, beta juga begitu. Ya. Kata dia, yang membaca komentar saya ini saya doakan semoga diberikan kesehatan panjang umur. Ya, amin. Ada beneran. Ada guys, ada. Ditambahkan rezekinya oleh Allah. Amin. Ya, jangan amin. Lu ngapa sih pada degik-degik aja? Orang didoain jangan amin. Lah orang doain kagak boleh amin. Itu Papua Sorong, makasih. Terima kasih. Oke, sip, mantap. Mal jauh tuh, jauh-jauh. Iya, Orang Papua doain. Sorong. Terima kasih. Iya. Yang ada di Papua ya. Iya. Nyampe juga kemari ya. Pasar Remu. Pasar Remung. Remuk ke Remung? Remu. Remu. Kota Pasar Sorong, Remu. Kota Sorong. Kota Sorong. Ya. Kapan kita bisa main ke sono ya? Besok, enggak, bulan depan. Bulan depan. Yuk. Bulan depan. Lah, Ban berdua aja. Iya. iya. Berdua aja kita. Lah dia no? Lah, nggak apa-apa kita nggak naik, banyak kita kempesin. Lah emang naik mobil. Pakai banyak dikempesin. Lah pesawat tak kempes. Naik pesawat. Dar. Ya, Kapal capung. lama amat nyampeinnya. Saya baca lagi, oke? Iya. Ya. Ini dari Opal. Opal. Ya, Opal. Opal bukan yang buat cuci muka. Enggak, itu aki-aki tahu aja buat cuci muka pakai Opal emang. Ya apa ada. Kan papa pakai. Oh, Pakai. yang apa yang bengkoang? Dia mah jangan wah. Biasa juga pakai parudan. Amplas anu, amplas ribu. Ini Opal belum tamat, ini Opal. Opal Summer. Scammer Opal. siapa? Oh, scammer. Ya. Terus lagi sekali lagi. Ya Opal. guys. Guys yang mau jadi tim bully Bang Sabar di hashtag aja hashtag Ya, cakep. Bang Sabar. Kasih tahu, Iya, kasih tahu. Jangan lupa di komen guys. Iya, iya. Terima kasih. Lah dibully terima kasih lu. Kata dia, lu ah, HBD Baba Mandra. Buat Neng Tia katanya tuh. Oh iya, terima kasih. Salam dari planet Bekasi Baba Mandra, planet Bekasi. Planet Bekasi tuh, Bekasi. Makasih Oval. Makasih. Planet HBD apa itu HBD? Happy birthday. Happy birthday. Happy birthday. HBD demam berdarah. DBD. Cacar. ABD. Kaki cacar monyet. Ini cacar monyet lagi. Ada lagi nih. Cacar monyet. Sot deh. Monyetnya jangan belakangan apa? Ini dari 161 Wildan. Iya. Cimpedak hadir Baba Haji. Iya terima kasih. Halo Cipedak, terima kasih ya. Kita tanggung nih baca lagi ya. Ini dari Gusti Sopian. Pokoknya sehat terus buat Baba Mandra. Terima kasih. Silakan Neng, lanjut Neng. Yes. Lanjut girls. Iya banyak nih banyak. Iya. Banyak nih. Iya. Ini ada dari Zainal Abdillah. Jainal Abdillah. Zainal Abdillah. Assalamualaikum Baba Mandra. Waalaikumsalam. Semoga sehat selalu sekeluarga. Amin. Dan kru-krunya juga. Amin. Pada sehat semua ya. Iya. Kalau pada sehat makan sama kecap sama ayam bakar juga enak ya. Lah iya, enak ya. Ayam bakar mah enak. Ayam. Kecuali makan garam. Garam sama sambal doang. Iya, cacingan. Ya. Lanjut, guys. Ya. Ada dari Rani Karamoy. Rani Karamoy. Nih, Rani Karamoy nih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Rawa Geni hadir nih. Yeah. Oke. Orang Citayo. Tayo, Tayo mah kartun. Itu Rusman tepuk tangan nggak kalau karaoke ini? Kan kita orang soal. Lah, sekali lagi karaoke ini. Tepuk tangan apa? Lu kan dari soal. Gitu. Ah, oh dia udah ngantuk. Udah payah. Coba guys, Ya, bacain. ini katanya semoga Baba Haji sekeluarga dan kru DPR Menyapa selalu sehat. Amin. Selalu dalam lindungan Allah Subhanahu wa taala. Amin. Salam juga buat om saya sama Bunda Yeye ya. Ya boy. Yang mana tuh Bunda Yeye? Yang itu tuh. Yang itu tuh pakai baju merah. Itu yang mukanya minyak mulu. Ya boy, udah boy. Yang nonton kayak anak induk ya. Oh, kalau anak hidup rame ya. Iya. Lanjut, guys. Ya, Ada dari Bang Melih Channel. Bang Meli Channel. Bang Melih Channel. Meli Channel. Katanya Kreo Ciledug hadir Baba Mandra. Ayo, oke Kreo. Kreo. Kreo mana tuh baru denger. Kreo Ciledug. Ono. Ciledug. Tangerang, Tangerang. Tangerang, Oh, masih Neng. Jawa. Jawa. Itu masih pulau Jawa gitu. Tangerang. Kirain Kreo tuh di luar pulau gitu. Kan kagak tahu. Iya nggak tahu. Ngomel mulu yang sebelah sono. Iya. Emang kurang anu, emang lagi disapi sama bininya. Di sapi. Lanjut Hati guys. kok kagak disapi. Iya, yang kagak boleh ngempeng. Tuh, baru hati. Kan bocah kecil kalau kagak boleh nyusu kan dia lagi disapi namanya. Sapi. Lanjut guys. Ya, dia mah cuman kagak boleh nyusu. Nggak Bukan boleh. nyusu dia mah nggak boleh ngopi. Lanjut. Ya, Ada dari Aulia Rahman. Aulia Rahman. Aulia Rahman. Assalamualaikum Baba Haji Mandra. Waalaikumsalam. Sehat selalu, rezekinya berkah juga. Amin. Amin. Salam dari PTM Sanggar 11, Petukangan Selatan, Jakarta Selatan. Oh, petukangan. Baru nih, baru. Iya. Terima kasih. Jangan lupa di subscribe ya guys, di Iya. share. Iya. Lanjut Ya, dari Ferdi Mahardian. Ferry Marhardian. Belum, Belum ya? belum. Belum. Assalamualaikum Baba Mandra. Waalaikumsalam. Sumedang hadir. Eh, Mana anak Sumedang ada nggak? Tahu. Tahu, iya tahu. tahu Sumedang. Iya, Iya. bukan tahu Pak. Tadi kan mutar bawa. Atur nuhun. Iya, Atur iya. nuhun. Makasih, makasih. Masih. Ya, Lanjut, Neng. Oke lanjut. di sebelah saya. Ini ada dari Nur Hasanah. Nur Nur Hasan. Hasanah. Nur Hasanah. Nah, ini Assalamualaikum Mbak. Waalaikumsalam. Salam dari Bang Leleng. Baba biar sehat. Ya, amin. Doain Bang Leleng biar sehat. Salam sama Bu Aji Ya. dan Ayah Muhtar. Iya. Neng, biar baik, Neng. Ini bener nih. Doain Kita doain, Wan, kita ya. juga doain. Kita doain biar sehat, Biar Bang Leleng dan keluarga pada sehat semuanya. Amin, amin. Diangkat penyakitnya diganti dengan kesembuhannya. Amin, amin, Kita yang dikasih ujian maupun cobaan, moga-moga pada sabar masing-masing ya. Iya. Biar bisa berkah ke depannya. Amin. Ya, lanjut Neng. Oke lanjut. Ya. Ini dari Bang Heri. Heri. Bang Heri. Heri mana anak Ujang kali? Leleng mah juga. Assalamualaikum Mbak. Ah, ini Bang Heri Heri. dua-duanya. Assalamualaikum Mbak, apa kabar? Ya baik. Leleng nih. Lah, dia juga. Ya, kita lalang leleng aja. Ya, tadi leleng. Oh, tadi Oh, istrinya. tadi istrinya. Kan sekarang Iya, di lelengnya. Iya. Ya kan leleng-leleng juga. Kita doain Apa lagi baik. kita Udah leng lah doa gua mah kebangetan banyak merutuk. Lah bukan Kangen, apa-apa. Mbak. Katanya kangen Mbak, sehat Mbak. Amin. Iya. Buat Bang Mutar jaga kesehatan ya. Tar, katanya. biar sehat lo. Ya, amin, amin, Leng, ya, Leng. Ya, Leng, makasih, Leng. Bang Biar sabar yang sehat. ganteng sejagat raya ya Bang katanya. Iya, astagfirullahaladzim. Bohong nih bohong. Aduh, thank you, thank you. Thank you very much. Kalau emang omongannya dari Bang Leleng begitu sampein, Neng. Iya. Sekalipun dalam hati nggak ikhlas. Iya. Puas. Ya, yang namanya amanah. Wah, ilah. Ya, semoga diterima di alam baka. Gila orang ini bilang dateng. Amin, amin. Amin. Alam baka. Alam baka amin. Emang Oke. Gak apa sekali. Sabar ganteng. Iya, dengan berat hati nih kenyataannya begini tulisannya. Iya. Thank you very well. Very well apaan? Oke, lanjut ya. Lanjut. Ini dari Lu Lukman. bagaimana kalau mau ngomong kagak dikeroyok orang? Udah sok banget tahu salah lagi. Very well. Very well. Ya, berapa kayak tahu aja bahasa Inggris. Lah jangan nanya lah kuncinya sama gua. Waduh, punya kamus. Hebat. Kunci ono. Kunci. Iya, fakultas berarti. Oh, no kunci Inggris. Ah, tukang kunci. Ini selanjutnya dari Lukman Akul Tangsel. Iya. Ah, Lukman. Lukman tadi. Iya, Lukman. Assalamualaikum Baba Mandra. Waalaikumsalam, Lukman. Baba Mutar. Iya. Bang Sabar. Iya. Katia. Iya. Kak Lagi Febi. absen. Iya. Bu Haji Mile. Iya. Mama Nani. Iya. Lah romanya se-RT. Buat Katia happy birthday ya, makasih. Iya, sama-sama. Lukman. Semua spesial buat Mami Raca. Mami Iya. Raca. Sudah. Lukman. Sudah jadi mami. Mami. Sudah jadi mami sekarang. Lah, emang kemarin juga waktu dia berangkat ke Pasar Salak, mami. Ada orang salah di pasar. Iya, mami. Mana yang manggil mami, mami gitu. Oh, anu, mana orangnya pala sama badan ketukar. Pala sama badan ketukar gimana? Ya, maksudnya gitu. Palanya gede, badannya kecil. Mami, gitu. Siapa? Dik, gitu katanya, Bang. Emang selama ini dia mah banyak manggil mami. Lah, kan anu di sono lah dongdot di sono. Oh iya, salam. Ya Neng lanjut sama lagi. Silakan Bang Sabar. Yang Oh, udah. paling ganteng. Oke, kembali kepada saya yang paling handsome. Aduh, ngiler kan. Ini dari Joran Jongkok TV. Joran Jongkok TV. Iya, Assalamualaikum, Mbak. Waalaikumsalam. Mas Samba nyimak. Mas Samba. Orang Mas Samba. Iya, moga pada sehat semua ya, Mbak. Amin. Mas Samba ya? Mas Samba, Mas Samba. Mas Samba bukannya Sumatera ya? Sulawesi ya, Pak? Mas Samba mana ya? Mas Ya, Samba. iya. Ya udah, Ya pokoknya jauh dah. Kita kagak tahu. Kagak ditulis itu ya? kagak. Nggak disebut. Kagak, Mas Samba. Nanti ketik lagi. Ya. Ada lagi? Ya. Lagu gua Doraemon. Ampe yang begini pada degik gitu. Orang membacain lagu Doraemon. Iya. Ini- Jangan suka lagunya begitu, Nah, Ngan. bilangin, Mbak, bilangin. Baca. Musiknya musik gini. De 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 de. Dah. De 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 de. Nah, itu mah wawa. Itu mah Sahdu, sahdu. Sadu itu. itu bukan sadu. Ori, itu ori. Deh, aki-aki. Itu orang gotong mayat begitu. Jadi serem banget ini. Lanjut. Iya, dari Ahmad Mugeni. Ahmad Mugeni. Iya. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Orang Tambun hadir. Tambun, temannya Damat. Udah kagak ada. Damat Oting dah Oting. Udah meninggal. Oting udah kagak. Dego, dego, dego. Kata dia semoga kita semuanya dalam keadaan sehat walafiat. Amin. Dan berkah pokoknya. Amin. Amin. Iya. Makasih tuh orang Tambun. Ya, orang Tambun. Makasih orang Tambun. Iya. Dari Ujang-Ujang. Ujang-ujang. Ujang, Iya. Ujang. Nah, ini adiknya Mila nih. Bukan. Ujang. Lah Ujang, dia badannya gede, jadi kalau Ujang aja satu kecil. Iya. Karena Ujang-ujang jadi gede gitu dua. Hah, kayaknya bukan ini, Mas. Bukan. Bukan. Kata Ujang, dia, Ujang. Bapak Mandra awet muda ya. Kata Ah, dia. yang bener. Ah, jadi ah, iyalah. Ya, lah, kita sebel. Makanya dia mah bibir nggak kelihatan, gue diisi doang kelihatan. Kepi keselak. Ya. Ada lagi tanggung si bacaan terakhir nih. Ya. Gunawan Jadul. Gunawan Jadul. Ya. Assalamualaikum Abah Haji. Waalaikumsalam. Saya Gunawan Jadul dari Bintaro, Tangerang hadir nih. Iya. Halo. Gunawan Jadul. Dari Bintaro. Iya, Bintaro. Kata dia sehat-sehat terus buat kita semua. Amin. Terutama buat Bapak Haji Mandra. Terima kasih. Terima kasih. Ya. Sebelum lanjut kita kasih yang mau lewat dulu Bapak Mandra. Mana? Ya, ayo, Iya, ada yang ayo. mau lewat dulu, Silakan, silakan. Silakan. Ribet, pade ribet. Denger cerita yang belum tentu benernya. Ribet, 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 pade ribet. Hidup tenang, tahu-tahu jadi ruwet. Mata merem gak bisa rapet. Minum kopi, makan kue pancong. Kalau malam pada merengket, takut setan, takut pocong. Nasib, nasib, nasib. Dapat kerjaan jadi tukang gali kubur. Ribet, pade ribet. Saela yang baru dilamar 3 kali. Ngapa lu? Mau lu sama tungkong? Dih, ogah. Lu kan tahu tipe gue, Mun. Muda, kaya, menggoda. Min, lu ngambil hutang apaan sih? Lu pakai identitas gue lagi. Gua lupa buka tali pocongnya si Mumun. Bang Asep udah tahu ceritanya kan? Kenapa tuh si Mumun jadi pocong? No, gara-gara Usen. Bang, ayah Mumun, Bang. Kayaknya tuh pocong nyari si Jeffrey juga. Kok Jeffrey? Bang Jeffrey. Oh. Mun. Gua lupa buka tali pocongnya si Mumun. Mumun datang, Bang. Nasib, emang nasib. Dapat kerjaan jadi tukang gali kubur. Halo girls, balik lagi di DPR Menyapa. Jadi mau ingetin lagi guys, jangan lupa di like, komen, dan di subscribe YouTube Baba Mandra. Oke. Jangan lupa loncengnya juga dinyalain, biar kalau ada update nggak akan ketinggalan. Oke guys. Oke, lanjut lagi kita kembali menyapa-nyapa semuanya. Betul. Lama-lama jadi kayak Nunung dia. Nunung mana, Pak? Nunung Nyunyun. Nyunyun. Kayak Nunung Sri Mulat nih kalau ngomong pakai gini. Kalau daripada diem baik. Iya dah, ya. Iya. Diem baik. Udah diem baik lagi. Oke, kita lanjut. Ya. Lanjut, guys. Ini dari Ahmad Kafabi. Ahmad Kafabi. Iya. Bininya Salim kan ya? Baby itu Pak. Ini Assalamualaikum Kong Mandra. Waalaikumsalam. Kong, Kong, Kong. Semoga sehat selalu. Iya, Cuk. Salam dari Tambun Buwok. Tambun Buwok. Nih, masih kenal nggak nih? Masih kenal nggak sama Engkong Nemon seniman Tambun? Ya kenal, kan udah kagak ada Nemonnya. Dan Nemon mah ya kenal. Neng itu Neng. Neng. Enggak, ini Ahmad Kafabi. Oh, Ahmad. Namanya Nemon mah sering kemari dulu. Ya boleh dibilang termasuk seniman setia juga dia, Nemon. Iya. Panjak dari lama dah. Lama ngikut bapaknya Sabar. Bawa-bawa, gue bawa-bawa kemana-mana, sempat gue bawa-bawa kemari. Kenal Nemon. Ya, Nemon sama anaknya Bodong, namanya Maut. Ada banyak lah beberapa teman-teman pemain wetan. Ya. Salam dah buat Salam. keluarga Salam. yang ada di Tambun Buok ya. Iya, yang ada di Tambun Buok. Iya. Udah, dari Ahmad Kafabi, makasih. Iya. Oke, lanjut dari Ihsan Ramadan. Ihsan Ramadan. Iya. Numpang pantun lagi deh. Ya. Ya, boleh. Cakep, cakep. Ke Palembang nyebrang samudra. Cakep, cakep. Nyebrangnya pakai rakit. Pakai rakit. Lah lama amat. Assalamualaikum Baba Haji Mandra. Iya, waalaikumsalam. Semoga selalu sehat dan dijauhin dari penyakit. Amin. Keren. Ya enggak, Oh, itu Baba Mandra doang Iya. yang dijauhin dari penyakit. Iya. Yang ini enggak. Ah, dia menguding. Salam deh dari Betawi Ciledug katanya. Terima kasih. Makasih. Cakep, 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 cakep. Lagi tuh lagi mantunin Bapak Mandra jadi apa yang ditanyain. Oke, lanjut dari Queen Ratu. Queen Udah Ratu. Queen Ratu sama aja. Queen Ratu dua kali. Ratu Ratu. Ya. Halo Baba, sehat selalu dari Bengkulu. Hei. Apa? Malam Bengkulu. Halo. Salam buat Mandraget katanya. Ya. Orang lama berarti orang lama. Iya, Queen Ratu. Terima kasih dari Bengkulu. Bengkulu, Bengkulu. Salam buat keluarga yang ada di Bengkulu ya. Ya. Semoga salam persaudaraan dan persahabatan kita yang selalu terjalin. Iya. Amin, amin, amin. Iya. Makasih. Oke, silakan. Silakan. Oke. Kakak Ijo. Hulek Kakak Ijo. Kakak Ijo. Iya. Lu kagak kenal anu Mas Ijo ya? Bininya Pak Bujim. Oh, Mas Ijo ada Iya. ya. Orang nggak kurus. Kagak sok tahu lo. Kan ada videonya. Iya, saya tahu. Iya. Ini dari Amir Mahmud. Amir Mahmud. Iya. Assalamualaikum. Amir Mahmud. Dulu kan ada lagunya itu. Ayo mana? Kenapa kau menangis, Mir? Aku banyuran gue itu. Dulu lagi laku. Kenapa kau, Mir, Iya, menangis? Iya. Najar Amir maksudnya. Najar Amir mah. Udah. Kagak rame banyolannya. Lah kagak neneknya gue bingung banyolan yang mana nih ya. Anu, pugu gue juga lupa. Tapi dia mulai-mulain dia lupa. Iya. Ini Assalamualaikum nih dia. Iya, waalaikumsalam. Halo orang DPR. Ya. Bapak Haji Mandra. Ya. Salam kenal, saya pendatang baru nih. Iya. Iya. Siapa namanya tadi? Amir Mahmud. Amir Mahmud. Iya. Sama geledek. Oh, udah berduka cita lagi we lagunya. Ya. Ini dari Heru Kebo. Heru Kebo. Iya. Lah nggak Heru cakep-cakep pakai ada kebonya. Tanah Kusir menyapa, Babe. Dari Tanah Kusir. Nyapa-nyapa doang. Iya, nyapa. Terima kasih. Iya. Heri Kebo. Iya. Nih yang ada di Tanah Kusir juga. Iya. Yang di mana? Tanah Merah nih. Hah? Tanah Merah. Tanah Kusir. Iya, yang di Yang di sebelahnya Mesan. Buset, tuh kok kuburan lagi. Kuburan. Ada lagi? Ya. Dari Nesya Alina. Siapa namanya? Nesya Alina. Nesya Alina. Nesya Kata dia, Alina. salam Bogor dari Mbak katanya. Apaan? Salam Bogor, Mbak katanya. Oh, salam Bogor, Mbak. Itu salam dari Bogor katanya. Salam dari Bogor kali. Iya, begitu. Iya. Ya, begitu doang, nyapa doang. Oh iya, terima kasih. Terima kasih. Iya. Ada lagi dari Temong 23. Temong 23. Iya. Assalamualaikum Pak Haji Mandra. Waalaikumsalam. Apa kabarnya nih? Baik. Semoga Pak Haji Mandra dan kru DPR sehat dan sukses selalu. Amin. Salam dari Karawaci, Tangerang. Oh, iya. Karawaci. Salam dari Karawaci, Tangerang ya. Iya. Iya. Saya baca lagi. Silakan. Ini dari Mukti Ali 77. Mukti Ali 77. Iya. Ini ngucapin met milad buat Neng Tia katanya. Iya. Oke, makasih. Silakan, silakan. Terima kasih, Gel. Terima kasih banyak. Iya, udah gitu doang. Iya. Ini milad. Ada lagi dari Peldan Arkan. Peldan Arkan. Arkan. Ngapa lu? Dia. Dah. Bang, Kasihan banget, mana udah sesepuh. Iya. Ini kagak salah ya. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Bapak Stephen D. Seagal. Iya. Lu ngapa jadi degi gak sama Baba Steven Seagal katanya. Baba Steven Seagal. Iya. Bambu Apus nongol. Iya terima kasih. Orang Bambu Apus. Ya, yang selalu manggil gua Steven Seagal. Iya. Lalu jadi orang nyebut begitu jadi belum ngomong udah cekakak cekikik. Lu namanya kagak nerima banget. Orang ngebar jangan suka burik hati. Burik om panoan. Lah Kata iya. dia, sehat selalu buat Baba Mandra dan kru. Amin. Saya mau nitip salam buat Nya Enjon. Nya Enjon. Iya. Lah Nya ngapa? Pintil. Lah. Lah. Nya Mungil. Lah. Bapak Balok. Lah. Bapak RW mana maaf. Terima kasih. Lah itu mah saudara lu semua udah. Ngapa jadi pas amat lu yang bacain? Iya. Emang lu doang yang cocok. Lu mah rada lemes juga orang saudara Iya, lu. Jadi apa bukan? Iya, saudara lu Bar namanya. Iya, ngapa? Wah, ini yang ditunggu-tunggu ada juga dari Lovely Lovely. Lovely, lovely. Oh, iya. Dari siapa itu Lovely? Ini aki-aki kalau deket gue pengen sambit aja. Ini kata dia, Assalamualaikum Bang Haji Mandra. Waalaikumsalam. Mandor saat nih. Iya. Iya, Dor. Salam sehat buat keluarga Bang Haji Mandra. Iya. Dan juga buat yang ada di DPR. Iya. Buat Bang Sabar dan Bang Mukhtar biar pada sehat semua dan sukses selalu. Amin. Ya, Dor. Lu biar sehat, Dor. Ya, Dor. Ya. Semoga Bang Mandor saat selalu diberi awet muda. Iya. Biar tambah klimis. Biar tambah ganteng. Iya, oke. Semoga nanti punya bini 17. Banyak amat. Ya, besok Ya, ada komen. Boro-boro 17. Ya, Aku, Dor. ya, Mandor. Ya, iya. Rumahnya doanya kagak nerima dia ini. Ya. Ya, lu biar sehat Ya, aja, biar Dor. sehat. Ya, iya. Biar mulus. Biar mukanya kayak Rudi Salam. Aliando. Nah, Dia kenal gua kagak. Ya. Ada. Salam sama orang sono, Dor. Ya, salam sama orang Raugeni. Ya. Ya, salam-salam juga buat keluarga yang ada di sono, Ya. yang di Citayam. Bilangin Kalau mau kemana-mana, mandor saat, Ya. jangan suka jauh-jauh kelayabannya. Jangan emang. Iya, Bukan jangan. apa-apa kalau umur segitu kan kadang-kadang pulangnya suka keder. Lah mau siapa tak? Gue mah takutnya bukan apa-apa. Niatnya mau pulang, padahal jalannya ke tibang stasiun Citayam. Iya. Masa dia berangkatnya jadi ke Cipete. Iya, makanya. Mungkin jauh dia. Ya, gue mah takutnya begitu. Banyak-banyak di rumah aja ya. Banyak-banyak istighfar dah. Ini pada ngapa sih ini? Lah orang didoain. Ayo Neng, lanjut Neng. Lanjut, guys. Ya. Ya. Ada dari Rio Ferdiawan. Rio Ferdiawan. Assalamualaikum Wah Haji Mandra. Waalaikumsalam. Waalaikumsalam. Semoga sehat semua, panjang umur. Amin. Selamat ulang tahun juga buat Tia katanya. Amin. Rio. Terima kasih Rio Ferdiawan. Iya. Lanjut guys. Ya, lanjut. Rio Ferdiawan di mana itu alamatnya enggak? Enggak ada. Ada dia cuma emang panjang Oh umur. iya iya, panjang umur. Makasih ya. Ya, makasih. Lanjut guys. Ya. Dari Wahyu Cirebon Timur. Wahyu Cirebon Timur. Ya. Assalamualaikum Bang Haji Mandra. Waalaikumsalam. Pulau Jahe Cakung hadir Bang. Oh, Cakung. Orang Pulau Jahe Cakung. Ya, Cakung, Ya, ya. Cakung, Cakung. Enak Lanjut nih. guys. Ya. Lanjut. Dari Slendro Channel. Slendro Channel. Assalamualaikum Engkong Baba Mandra. Waalaikumsalam. Udah engkong baba. Lah komplit amat. Engkong juga, baba juga. Ya. Kulo saking Tulungagung Jawa Wah. Timur. Wah. MPR. Sugeng Kulo Dalu. saking. Ya, terima kasih, terima kasih. Hah? Sugeng Dalu. Iya, Sugeng Dalu. Sugeng Dalu. Terima kasih, terima kasih. Terima kasih. Dari Purwodadi ya? Dari Buset, Tulungagung. Kulo saking Tulungagung. Udah pindah ke Purwodadi. Purwodadi. Tulungagung. Ya, Tulungagung. Oh, Tulungagung Purwodadi. Ya dah, yang penting ke bawah juga sononya wetannya. Lanjut guys. Ya, Dari Meong Mas. apaan? Mas, Meong Mas. Meong Mas. Iya, langganan nih. Iya, langganan dari mana sih Meong? Pernah komen, pernah Iya, komen. iya, iya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. warahmatullahi wabarakatuh. Nih dia rada medok dia. Anu bahasa Arabnya. Dari jauh nih, dari jauh nih. Ini dia ngomongnya. Padahal dia setiap Jumat emaknya gue ajarin disuruh kerok. Apanya? Lidah. Lidahnya. Iya dikerok. Kayak burung tilang. Apa sih tuh nenek? Tahu. Yang usil bukan orang lain, neneknya Iya, nenek juga. sendiri ini. Baru tawa. Heh, Udah ya mau udah. baca. Ngomong Orang mau baca jadi keganggu melulu. Katanya nih, dari Bali Pulau Dewata setia Ah. hadir. Orang Bali. Bali, Bali. Bali Pulau Pulau Dewata. Iya. Bali Bar, emang lu pernah ke sono? Sombong banget. Pernah kagak? Agak. Pernah ke sono dia, Neng. Bali Itu ini. juga dibawa sama dinas kebudayaan. Kalau katanya sengaja ngajak jalan-jalan sono, mah dia kagak bakalan nih mah. Lah dia jangan baru tuh Bang ke Bali, kecelilitan gua ogah kalau ngeluarin ongkos mah. Iya. Lah lemes amat. Lah orang Orangnya nggak suka dibayarin. jalan-jalan apa emang apa gimana? Nggak suka. Medit, medit. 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 Dia mah emang turunan ongkos. Dari situ ya, dari ini ya. Jadi kalau kemana-mana diajak doang gitu? Hah? Diajak doang gitu? Lah gue mah kalau zaman bapaknya gue sering dibawa sama bapaknya. Lah lapar. Emang dari sononya bagaimana? Ya, emang. Berarti emang bapak saya sama saya ada punya dokter pribadi. Jadi Medit apa hubungannya sama dokter? berkelas, berkelas. Ini mau lanjut baca ngomong banget. Iya dah. Salam buat keluarga yang ada di Pulau Bali, Pulau Dewata. Terima kasih. Siapa tadi namanya, Neng? Meong Mas. Meong Mas Iya. di Juga Pulau katanya nih. di Pulau Bali. Iya, saya penggemar berat sang maestro Haji Baba Mandra. Terima kasih. Mantap, mantap. Ya. Salam buat semuanya. Iya. Dan juga Bang Sabar yang selalu sabar ya. Ya, amin. Buat Bang Sabar yang selalu sabar. Dari Bali, Bar. Di Bali. Ya, di Bali. Makasih Bali. Mantap. Ya. Tiang sabar, tiang. Lihat tiang. Udah lu. Ah, Lanjut ya. Tiang saya. dari Al Balad. Al Al Balad. Al Balat. Assalam. Lagu apa? Ini rombongan Salim. Soalnya Feby kayak orang Arab ceritanya. Iya. Tagiran gue ya lagunya pahlawan mulu berduka. Doraemon. Lagu dia mah enak-enak banget. Abis ini Upin Ipin aja Bang Sabar. Oh iya. Baca lu, guys. Iya. Nggak mau baca. Ngomong mulu. Apalagi Neng? Katanya Assalamualaikum Baba Haji Mandra. Waalaikumsalam. Sehat selalu. Ya. Salam dari Pandeglang, Banten. Pandeglang Banten. Selamat malam, Pandeglang. Malam. Terima kasih udah nonton. Iya. Ya. Lanjut guys. Iya, guys. Dari Gubrak Gabruk. Gubrak. Nih cocok nih lagu gambus, gubrak gabruk. Prek prek bring, prek prek bring, gubrak gabruk, prek prek bring. Ya. Assalamualaikum Bapak Mandra. Waalaikumsalam. Saya dari Lengkong Barang Lengkong. Parung. Lengkong. Lengkong, lengkong. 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 Lengkong Parung. Barang Parung. Oh iya. Aduh, males banget bacanya. Iya. Iya. Lanjut, guys. Ya. Hai. Hai. Boleh saya baca? Ya. Saya terusin. Ya. Ah, ini dia kamu korupsi kamu. Apa itu? Kata gue udah gablok nih ya. Kata dia kan, salam buat Neng Pebi yang lebih apa tuh, yang Pebi yang cantik. Tapi setelah saya kepoin Instagramnya, dia udah punya cowok naik Vespa. Aduh, ketahuan deh. Iya. Aduh. Di edit sama dia ya? Iya. Diedit. Nggak bener. Enggak, itu bacanya kagak dibaca, Oh, enggak iya. semua. Kan malu kita mau baca. Enggak. Gak apa-apa saya yang baca. Iya. Berarti kamu banyak yang mencari-cari di Instagram. Oh. Gak apa-apa. Kamu suka nakal sih ya. Lah dia mah kagak nakal. Kagak nakal? Kagak. Kagak. Oh iya, orang yang ngelacak apa ke Instagramnya dilacak. Oh. Penggemar. Gak apa, kita masih bisa Gak apa-apa gue buat gabruk sebelum janur ijo melengkung. Biru. Ya ilah Bar, lu kalau ngomong pakai otak kali Bar. Orang kata kuning ijo. Rata-rata. Buta warna lu ya? Makan awalnya ijo dulu. Lah iya kan Kalau kuning, kuning tanda. Tanda. Sebelum janur Kalau melengkung. ijo Kalau kalau ijo yang suka disempretin bocah. Apa sih? Itu ingus. Cet di atas pisan. Ya, lanjut baca lagi. Kamu? Iya. Lanjut aku, guys. Iya, guys. Maaf ya, guys. Tadi Iya. lewat. Makasih, Bang Kelewat Sabar. emang dilewatin. Makasih Bang Sabar udah bacain ya. Oke, guys. Lanjut. Dari Wandi Pinggirawa. Wandi Pinggirawa. Iya. Katanya Assalamualaikum Bang. Waalaikumsalam, Dek. Ya, lanjut. Lah, Udah. Ya gitu doang. Udah segitu ya, Bang. Iya. Oh, iya dah. Assalamualaikum. Nyapa doang nggak nyapa. Nyapa, nyapa. Sekarang kamu. Ini Hah? Lah, lompat lagi ono. ini dulu. Oh, iya. Yang cantik. Oh ya kamu. Oke, lanjut. Ini dari Farid Adianto lagi. Farid Farid Adianto Adianto. lagi. Mbak, Ya. itu penonton cuma sepongge. Cuma kok suaranya kayak ratusan orang. Naikin bayarannya, naikin. Lah sepongge juga ini mah berhubung perempuan. Jadi yang namanya perempuan tahu sendiri kapan dia orangnya dikit, mulutnya banyak. Jadi Benar-benar benar. berisik. Apalagi emak-emak. Iya. Oh, oyot. Ya. Oke, lanjut. Lanjut, Neng. Dari Heri Susanto. Heri Susanto. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Teluk Gong Kalijodo, Jakut. Jakarta Utara. Jakarta Utara. Hadir. Ya. Ini A. Baca yang bener lah. Ini bener dari si Jakut. Oh iya. Jakarta Utara. Jakul coba ini Jakul ya. Jakun. Semoga Mbak Haji selalu sehat dan tetap sehat. Amin. Amin amin. Terima kasih. Mudah-mudahan Mbak Haji beserta sekeluarga selalu dalam perlindungan Allah Subhanahu wa taala. Amin. Terima kasih. Terima kasih Heri Susanto, ini Iya. pelanggaran juga. Iya. Oke, lanjut. Ya. Ini dari Rahman Abdul. Rahman Abdul. Heeh. Assalamualaikum Baba Haji. Waalaikumsalam, Rahman. Kelapa Dua, Kebon Jeruk, Jakarta Barat hadir. Kelapa Dua Kebon Jeruk hadir. Mudah-mudahan Baba dekat RCTI ya? Iya. Iya. Mudah-mudahan Baba, keluarga dan sekenenya pada sehat, panjang rezekinya. Amin. Selalu dalam lindungan Allah Subhanahu wa taala. Amin. Dimanapun berada. Ye. Kang sabar. Ye. Kalau memang ada kasihin dong. Apaan ya? Apa Oh, ngutang duit ya, lu? ya. Bar. Iya, bener. Oh, itu film almarhum. Oh. Iya. Kalau ada kasihin dong yang gitu. Ntar punya sangkutan lagi sama orang. Apa sih? Kata film. Film bapaknya dia ngomong begitu. Iya, Ronda. Oh, film Ronda ya? Iya. Terima kasih Rahman. Makasih. Oke. Lanjut nih dari Adam Ridwan. Adam Ridwan. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Salam buat Baba Haji Mandra. Ya. Dari Cisalak Pasar. Orang salah. Buat Bang Sabar. Ah. Kapan main lagi di Lenong Subur Jaya? Lah, Lenong Subur Jaya mana? Emang dia mah ngecaprak aja dia mah. Dia mah yang disebut panjang kagak jelas. Dia apa aja ada dia mah. Di tabunan juga ada kalau dikorek-korek. Korek-korek. Ah, nunggu. Subur Jaya. Ocit. Ocit. Iya, Subur Jaya. Oh, Ucup. Ucup iya. Ucup. Iya, Oke. Lenong. Oh, dia Lenong Subur Jaya. Kenapa bagaimana sih? Iya, Subur Nah, Jaya. gua kagak tahu emang gua punya panjang lenong apa. Waduh. Oke, lanjut. Ini Ya. dari Faik Official. Faik Official. Assalamualaikum Baba Mandra. Waalaikumsalam. Semoga sehat selalu. Amin. Salam dari Bekasi. Terbola pisan. Bang Sabar setia warga hadir Bang Sabar. Ya. Ditunggu ya konten selanjutnya iya. Ya. Katanya konten lu ditunggu selanjutnya. Palang pintu, ya. Palang pintu lagi dia mah ya. Dia mah kontennya kagak lagi. Emang bayar. Saya blok apa? Lah kita di sono di sini ngomong di barung. Punya konten sendiri tuh kayaknya. Ya, Oke. lanjut Neng. Lanjut ini dari Bang Yayan. Bang Yayan. Bang Yayan bertanya ini. Iya. Boleh. Baba Mandra, Ya. awet muda apa sih rahasianya? Makan cacing. Gila. Masa maka pengen awet muda makan cacing? Lah, iya. Oh, bukan. Apa? Bukan. Sering maki-maki sabar aja. Langsung semuanya ngikutin. Ya. Makanya besok-besok kalau pengen awet muda di mana ada sabar lu kroyok. Dia masalah kayak kagak kayak omelin aja. Ya, apa mulanya? Ya, itu dia caranya ya. Ya, itu dia. Nah, jangan diikutin. Iya, jangan. Ya, jangan. Jangan sekali. Oke, lanjut. Ya. Ini dari ntar aja rahasia ini. Dah. Lah. Assalamualaikum Baba Haji. Waalaikumsalam. Selalu nonton dari Cibubur Iya, lewat tol kacang-kacang. Marunda. Dari Cibitung Ngapa dia nih? keluar Tambun Utara paling untung lihat YouTube Baba Haji Mandra. Karena semua bikin awet muda pokoknya mah berkah ongkoh. Berkah ongkoh. Dari Engkong Wargi. Ya. Oh, aki. Aki-aki. Pantes rame. Asal mantu nu bagus mula-mulanya juga asal di buntutnya berkah ongkoh. Dia udah. Kagak salah pisan dia mah. Dia mah kadang-kadang depannya udah rapih banget udah ketemu, ditambahin. Berkah ongkoh. Berarti dia baru mendusin. Iya. Ya, lanjut Neng. Oke, lanjut ini dari Dava Algifari. Dalpa Algifari. Dia request. Iya. Apa ngomong? Iya. Request. Lah apa mulanya ya? Iya aja. Ya. Ya. Yeay. Oke, sebelum kita lanjut nyapa teman-teman yang udah komen, kita kasih yang lewat dulu. Ya. Ya. Pade ribet denger cerite yang belum tentu benernya. Ribet, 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 pade ribet. Hidup tenang, tahu-tahu jadi ruwet. Mata merem gak bisa rapet, minum kopi makan kue pancong. Kalau malam pada merengket, takut setan, takut pocong. Nasib, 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 dapat kerjaan jadi tukang gali kubur. Ribet, pade ribet. Saelah yang baru dilamar 3 kali. Ngapa lu? Mau lu sama Tungkong? Dih, ogah. Lu kan tahu tipe gue, Mun. Muda, kaya, menggoda. Min, lu ngambil hutang apaan sih? Lu pakai identitas gue lagi. Gua lupa buka tali pocongnya si Mumun. Bang Asep udah tahu ceritanya kan? Kenapa tuh si Mumun jadi pocong? No, gara-gara Husen. Bang, ayah Mumun, Bang. Kayaknya tuh pocong nyari si Jeffrey juga. Kok Jeffrey? Bang Jeffrey. Oh. Mun. Gua lupa buka tali pocongnya si Mumun. Mumun datang, Bang. Nasib, emang nasib. Dapat kerjaan jadi tukang gali kubur. Thank you, good evening ladies and gentlemen. Siapa yang punya penyakit kudis, obat kantong semen? Ah, kagak sembuh. Jumpa lagi sama kita di YouTube Baba Mandra. Jangan lupa sebelum komen-komen di subrek dulu, di like, pencet loncengnya ampe. Lanjut lagi kita baca-baca di DPR menyapa. Silakan, Neng. Silakan, Feby. Hai guys, balik lagi guys. Ya. Ya guys. Ya guys. Reges. Lanjut. Ya. Ada dari Jajar Gumregah. Nah, loh. Apaan? Jajar. Jajar Gumregah. Jajar Gumregah. Gumregah. Iya. Gumregah. Gumregah. Assalamualaikum Baba Mandra. Waalaikumsalam. Saya dari pelosok desa di Trenggalek, Jawa Timur. Tuh. Ya. Jawa Timur. Jauh jauh jauh. Alhamdulillah. Trenggalek, Jawa Timur. Ya. Ya, terima kasih. Selamat malam. Salam sehat selalu. Iya. Mugi-mugi Baba Mandra dan kru Inje. tansah diparingi kesehatan. Nje. Katanya biar orang Nje. Betawi baca tulisan Jawa. Iya. Nje. Ora apa-apa. Nje. Boten boten. Iya, Boten ngapa lu? Eh, dalam. iya, cublak-cublak suweng. Jadi nyanyi itu. Cubak-cubak suwung. Sugeng Dalu. Sugeng Dalu. Sugeng Dalu. Nun sewu, nun sewu. Iya, itu dia. Minta maaf, minta maaf. Untuk saya. Kalau andai kata ada salah-salah kata, maklum di sini Iya. ya wongnya masih taraf belajar. Ya, jadi kalau memang andai kata ada beberapa kata-kata yang kurang berkenan, mohon dibukakan pintu maaf yang seluas-luasnya. Iya. Moga-moga Oke. sing Cocok banget. sadulur, Musiknya cocok bener ini. sing sadulur sekabeh Iya. sehat walafiat. Panjenengan ya, Panjenengan saya. Panjenengan jangan melegeg. Buset. Itu panjenengan temennya melegek. Lanjut, guys. Ya. Ada dari Maman Kasep, Maman Kasep. Maman Iya, iya. Kasep, Maman Dia Kasep. juga. Sombong ini dia orang. Maman Kasep. Iya, Maman Kasep. Assalamualaikum Baba Haji Mandra. Waalaikumsalam. Maaf baru nyimak lagi. Iya. Kirim salam aja buat kru DPR menyapa. Iya. Moga pada sehat selalu. Amin. Dan salam spesial buat Neng Tia yang makin cantik aja. Amin, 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 amin. Terima kasih, Omang Kasep. Emang waktu gua ngidamin dia juga emang gua pengen makan anu emaknya emang supaya kelihatannya cahayanya Iya, terang bagus. gitu. Emang yang Iya, jadi emaknya waktu itu ngidaminnya pengen makan bohlam. Oh jadi terang. Iya, makan bohlam. Waktu sabar juga emaknya, waktu ngidamin Hidup sabar. yang anak Lah sabar. iya, Emaknya emaknya. Ya, Kasih tahu nggak? Kasih tahu. waktu itu kalau nggak salah pengen makan berenuk. Eh, deh. Biar sama sama Tia berenuk. Deh, Berenuk kok pahit. lah, berenuk itu buat ngobatin kuda kalau lagi mabok. Iya, kita sama sama kuda. Ya lanjut, Neng. Makasih, Mamang Kasep. Iya. Lanjut Lanjut. Ya. dari Nendri Bale 1990 Bale. Banyak kayaknya. Apa namanya? Nendri Bale 1990 Bale. Iya, Neni 19. Nendri, Nendri. Nendri Bale. Nendri Bale 1990 1990 Bale. Bale. Iya. Lah ini nama paling susah amat disebutnya. Katanya Keranggan hadir, Bang. Ya. Keranggan. Bukan main. No yang suraknya paling kenceng orang Keranggan nih. Iya. Dia kan emang dia anu banget ya mah. Emang tiap tahun makanannya cimblok. Cimlo apaan, Bang? Hah? Cimlo. Kalau orang Keranggan aslinya pasti kenal. Ini yang namanya cimblok cuma ada di Keranggan doang dan keluarnya setahun sekali. Cimblok. Cimblok. Makanan langka. Ya langka. Jangan-jangan sekarang mah di Keranggan ini udah nggak ada cimblok. Masih. Ada. Oh iya. Katanya semoga yang ada di situ sehat selalu. Amin, amin. Amin. Dah, lanjut guys. Ya. Dari Forkabi Subran 03 Depok Lama. Saya nih selalu nih. Forkabi. Saya Forkabi. Ya. Katanya Bawa Mandra mau naruhnya mana? Mau naruh di mana? Di mana? Nanya dia, Baba. Itu menarok. Menarok. Itu menarok bukan Mau naruhnya mana? Lah, ya, anu, ntar bini gue merengut nih. Mau naruh. Ya, di Iya. film Dul. Iya, di film Dul, guys. Ada di situ nonton makanya. Ya. Lanjut guys. Lanjut. Lanjut guys. Dari Zainal Abdillah. Zainal Abdillah. Buaran Serpong Tangerang Selatan hadir. Buaran Serpong Tangerang Selatan. Hah? Tangerang. Tangerang Selatan ya? Ya, terima kasih. Terima kasih ya orang Tangerang Selatan. Iya. Lanjut. Lanjut. Dari Rahman Abdul. Rahman Abdul. Rahman Abdul. Assalamualaikum Baba Haji. Waalaikumsalam. Ini kayaknya udah ya guys ya. Gak Ya, tahu. udah. Dari Kelapa Dua Kebon Jeruk tadi Ya, udah. udah. Ya. Iya maaf guys. Iya, kalau Guys. taksiran nyerang angkat tangan. Lanjut. Lanjut. Dari Begundal Beriman. Nah, iya. Begundal Beriman. Udah lama nih Begundal Beriman tambah lagi. Iya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Bekasi ora hadir Baba Haji. Hebat orang Bekasi. Orang Bekasi si Begundal ya? Ya, Begundal. Begundal. Begundal Beriman dari Bekasi. Ya. Katanya dari 51 NO rombongan Ki Isit. Apaan? 5. Nih dari 51 NO. Dari Sino. Oh, Sino. Iya. Kok nulisnya 51 NO? Iya. Tulisannya macem-macemin Sino. Iya, kan kagak ngerti kita. Dari Sino rombongan Ki Isit dari Bawargi rombongannya Oh ini. iya. Katanya semoga RBM sehat selalu, Amin. tambah sukses, Amin. dan diberi rezeki yang berkah ongkos. Amin. Sekali lagi nih, Ya. Bang Sabar korek saya anterin dong. Lah. Korek orang diambil. Maling jadi maling. Aduh. Emang Maling, dia maling. Emang dia mah suka ngumpulin korek. Nah kalau udah banyak dibawa sama bininya ke pasar. Bertambah. Tukar sama bawang. Bertambah berarti. Iya. Emang orang dulu tukar bawang. Kagak ada sekarang mah. Iya. Kagak ada. Iya. Lanjut Yos. Ya. Dari El Safna Safira. Siapa? El Safna Safira. El Sapna Safira. Kampung Setaman Rawageni hadir. Taman. Iya. Kamu kan daerah lu juga hono ya? Iya. Rawageni. Iya. Iya. Katanya Assalamualaikum Baba Haji. Waalaikumsalam. Pantun ah. Ya silakan. Nah cakep nih. Cang saat dagang bendera. Mantap. Jangan ngomong cakep dong, baper. Dah. Oh, beda ya. Cakep juga. Pantun. Lah, ada yang baper. Oh iya, kirain dibilang cakep gitu. Lah ntar itu belakangan. Ntar lu kalau lu udah cakep gua setrum. Lu setrum. Ya, maaf guys, ulang guys. Iya, ulang lagi guys. Katanya tadi mana tuh? Lu rasain lo. Cang saat dagang bendera. Iya. Cang Cirut jualan dadar. Iya. Yang sehat buat Baba Mandra. Ya. Yang merungkut buat Bang Sabar. Cakep. Mantap. Oke. Iya itu. Sekali lagi. Mantap. Itu si Mutar sampai ke pelanding-pelanding. Lah kalau katanya sebelahnya ada orang lagi kesikut itu. Saking semangatnya. Ngapa cocok amat itu ya? Merungkut dia, Wan. Iya. Merungkutnya. Lagi Iya. merungkut. Itu ibarat panjak belum dapat bayaran. Kalau pagi-pagi habis main topeng nih, Itu mah mana kasih hujan, ya kedinginan, mana tanah pada kotor, Iya. lah bayaran belum keluar, Belum, belum keluar. Dadak aja itu yang punya rumah segala ngitung amplop dulu lah. Lama banget. Iya, Udah gitu yang punya rumah lagi lagi ngomong sama pimpinan. Iya. Pagi mana Pak ini saya bayarannya nggak bisa ngepul kayak yang udah-udah. Ini maaf aja pembayarannya juga nggak sesuai sama perjanjian. Tahu sendiri kapan yang kondangan kagak ada. Hujan mulu. Lah ya belum tenda belum dibayar. Ya kan belum pakaian pengantin belum dibayar. Iya, Ya jadi terima nggak terima ini topeng saya bayar segini aja dulu ya. Gitu. Ya tapi saya gimana Pak, panjang saya banyak ini Pak. Jangan begitu caranya Pak. Sekarang begini aja Pak Bokir. Ini duit emang segini, lu mau terima syukur kagak udah. Kalau taksian lu kagak terima, gua ambil lagi. Pernah begitu? Iya. Mau nggak mau dicomot juga. Ya, namanya zaman manjak. Iya. Senang sama belangsak, banyakan belangsaknya Roman. Lanjut, Neng. Lanjut, guys. Siapa tadi namanya itu? Namanya Elsafna Safira. Wah, Orang dari mana kata tadi? Taman. Dari Kampung Setaman Rawageni. Tuh. Tahu. Kok cakep bener? Cakep banget. Cakep itu pantunan. Ya. Bisa buat baba doang. Nah, saya mau Iya, merungkut. bagus itu dia. Lagi Bikin doang anunya cakep. Bener bagus itu Bener-bener. bikin anu. Sama DPR ada itu pantun paling bagus ya. Paling Iya. bagus ini nih. Ayo yang jelek-jelek kumpulin kemari. Lanjut, guys. Iya, guys. Dari Alik Faisal. Alik Faisal. Faisal. Fans of Muhtar Kelana hadir. Mantap. Keren, mantap, mantap. Ada fansnya juga dia. Emangnya Mana itu dia? ya nggak kalah sama anu Forsa. Lah dia ada anunya juga. Iya. Nih katanya tertuju doa untuk semua kru Baba Mandra. Iya. Semoga sehat selalu semuanya. Amin. Terima kasih. Iya. Lanjut, guys. Lanjut, guys. Ini ada dari Raisyah Gongseng. Raisah Gongseng. Boyo, boyo. Aisyah Or, Gongseng. Boyo. Boyo. Ya, lagi kagak sakit. Kagak sakit. Lagi kurang sehat. Katanya assalamualaikum. Waalaikumsalam. Buat Bang Sabar yang wajahnya mirip Kong Muhtar. Zek. Lah, makanya lu jadi enggak. Hah? Enggak mau. Jangan kita mah, jangan mirip dia. Jangan. Lagi saya mau maki-aki mukanya ini. Lah itu Siapa kek? Ya masa mirip sama Mas Muhtar. Iya katanya. Lah orang kagak pernah akur. Berdua mulu sih. Terus? Apa katanya? Katanya saya mau tanya. Capai doyan capai. Apaan? Capi, kecapi kali. Iya. Capai. Capai. Ya, capi, capi. Iya, capi, doyan capi. Lu apa boleh ditanyain sih, Boy? Emang ada buahnya apa di mana ya pohonnya sekarang? Emang itu si Boyo. Iya. Katanya sakit, kirain lu pakai segala ngetik kan. Tetep mantengin, keren, keren, keren. Keren, Satu lagi nih. Dari Mansur 01. Mansur 01. Semper Barat Jakarta. Semper. Semper. Lah kagak tahu. Semper. Semper, semper. Kagak tahu. Gua pe payah negesin apaan? Semper. Aduh jadi malu. Orang kata semper. Apa maju kita? Semper, semper. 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 Semper, semper. Ntar klender, klender. Apa katanya? Semper Barat Jakarta Utara menyapa. Iya. Aduh. Priok, Tanjung Priok. Iya. Iya. Kita salah lagi, lanjut aja dah. Yang samping. Oke, lanjut. Ini dari Bang Irwan. Bang Irwan. Assalamualaikum Babaji Mandra. Waalaikumsalam. Salam dari warga Betawi Kalisari, Pasar Rebo. Semoga Baba Haji sehat dan sukses selalu. Amin. Amin. Pasar Rebo. Ya, Kalisari itu dekat rumah dari dekat Gandaria. Gandaria, Ya. iya. Makasih. Ya. Kalisari. Ya. Kasih. Oke, next. Kalisari, Kalisari. Ya, dari Yuri Nur Nazila. Komentarnya. Yuri Nur Najila. Ya, Kali ini yang suka yang nanya-nanya itu ya, yang nanya Sidul. Iya. Tapi kali ini dia request. Iya. Assalamualaikum Baba Haji Mandra. Waalaikumsalam. Baba, peran Neng Feby di film Baba Mandra jadi si manis jembatan Ancol dong katanya. Terus Bang Sabar jadi tuyulnya. Ya, mantap. Mantap itu. Boleh, boleh, boleh. Nah, cocok, cocok. Pisan. Ntar kita bilangin Maji Mandra biar dia peran itu dia. Lah tuyul kan asal keluarnya gak kan ini mah mana botak, mana nggak pakai pampers doang. Masuk angin. Kepalanya botak. Itu dia apa boleh dibacain sih? Lah asal keluar digetok, asal keluar digetok. Kan dia mah asal katanya suruh nyolong duit kan katanya penaluknya kepiting. Lah jadi kagak nyolong duit jadi bakal main kepiting. Ya, Itu siapa itu? Oke, makasih Yuri, requestnya mantap. Mantap. Mantap, benar, mantap. Ah. Oke, Jembatan Ancol. Iya. lanjut. Lu jadi si manis. Iya, jadi tuyul. Tuyul. Ya, insya Allah masukannya bakal gue simpen. Iya, saya dukung itu, Mas. Bagus. Oke, lanjut Aku guys. pengen pisan. Jadi lu nanti kalau berangkat syuting lu dari rumah udah pakai kok. Pakai pampers. Lah kan kalau gua syuting kadang-kadang gua suka pakai kostum dari rumah. Iya. Lah, pakai celana pangsi. Lah iya pakai pangsi pantes. Iya. Emang begitu nyampe gua mah langsung syuting. Pakai peci, bawa golok. Iya. Emang lah sama. Dari rumah udah pakai. Lah iya begitu emang perannya. Jadi menjiwai, penjiwaan. Makanya dari mulai sekarang mumpung-mumpung film gue belum bikin, lu banyak-banyak latihan, Bar. Supaya anu antara peran sama gila sama. Nyatu. Biarin ntar anunya. Jadi besok nih ntar gue ajarin ya. Besok supaya mendalam perannya. Ya. Jadi lu latihan dulu, kalau abis subuh lu kelayaban. Ya. Suka anu lu gesek-gesek di pinggir rumah orang. Biar entarnya biasa kan? Iya, kekosot gitu. Gitu. Jangan pakai apa-apa. Nah, nanti gue pinjemin pampers bekas anak gua. Mending kita lagi mendalam karakter orang sini enggak, kalau RT santung lagi gedeg. Oke. Lanjut ya. Ini dari Najong Taco Bell Mina. Nakal deh. Nama pokoknya yang paling di seluruh dunia paling cakep dia doang ini. Taco Bell. Najong Taco Bell Mina. Nah, Najong Taco Bell Mina. Najong Taco Bell Mina. Najong Taco Bell Mina. Aduh. Lah, pada gila semua ya. Kagak, lebat Taco Bell-nya ini kagak enak. Nih, Najong Taco Bell Mina komen. Ya. Assalamualaikum Baba Mandra. Waalaikumsalam. Oke, assalamualaikum. Assalamualaikum dulu. Iya. Dan Cang sabar. Iya, kayaknya kagak enak lagi, Bay. Enggak. Jangan trauma dong. Saya orang Bojong Sari, Sawangan. Iya. Saya mau nanya nih. Apa bedanya nangka gori, nangka cek-cek, sama nangka belayuran? Tolong dijawab. Yang mau sabar. Nanyanya siapa nih? Sabar nih. Nanyanya. Sabar. Ya, nanyanya siapa aja, dia nggak ada khusus ini. Hebar. Menurut nangka gori, cek-cek, sama belayuran. Itu kata-kata itu diambil dari sastra bahasa Yunani kuno. Udah. Segala tibang urusan cecek sama nani. Nani udah pules. Manajer nonton. Buset Nani, bukan Nani. Lah lu tadi orang tibang urus nanya apa si cecek aja, segala si Nani lu bawa. Yunani. Hah? Yunani. Jadi bang Yu-nya kurang. Iya. Kalau boleh dijawab langsung sama Papa ya. Iya. Apa tadi dia bilang cecek? Apa bedanya nangka gori itu yang masih kecil. Ya boleh dibilang segede botol gelas kecil, nah segede gini nih. Gori itu kadang-kadang suka buat lalap. Lalap gori. Ya, gori itu. Nah kalau cecek itu dikupas, dicacak, nah jadi sayuran, apa gitu kayak sayur nangka, nah itu cecek. Nah kalau belayuran itu yang udah tanggung nggak jelas dan nggak mateng, nggak enak. Iya. Pokoknya yang enak cuma satu dibuang. Oh gitu. Yang enak cuma satu dibuang. Lah yuk gagal. Oh, iya. Sudah terjawab ya, ya. Dari Bapak Mandra. Jadi dari sastra bahasa Yunani. Udah dijawab ya. Lah, jangan ngurusin Nani. Udah dijawab pertanyaan dari Najong Taco Bell Mina. Najong. Bobot. Si Najong. Si Najong. Oke. Emang udahnya Najong Taco Bell ini. Jadi itu nama membawa hoki. Jadi bocah nanti kalau punya anak itu bocahnya anaknya Taco Bell. Itu jorok banget bocah. Ya. Oke, lanjut. Dari Adya Gaurin 3206 GBN. Arin nih, cucu. Assalamualaikum Baba Mandra. Waalaikumsalam. Sama Engkong Mutar yang sehat selalu. Amin. Citayam hadir. Iya. Cucunya Engkong Mutar. Makanya, Mbak. Maka tuh enakan, Bar, kalau punya bagus, Citayam. Enak tuh Bar, kalau punya cucu mah ada yang kirim-kirim salam. Makanya lu. Didoain sehat. Lah iya, makanya lu cucu lu mana? Doain dong. Lah belum. Belum. Belum punya cucu baik. Cucu siapa kek? Ya, Neng. Makasih ya, Ya. tadi dari Adia. Gauri. Ya, Neng. Sehat-sehat Sehat, ya. tidur. Iya, tidur udah malam. Udah malam tidur ya. Tidur. Engkongnya sama neneknya suruh minum obat cacing. Emang? Gak cacingan. Oke, lanjut dari Salim. Oh, Salim. Nah, Salim, oh, ini. Salim. Salim, oh Salim. Salim, oh Salim. Nyong wong Brebes. Ya. Nah, Bang Haji selalu setia di JPR. Oke. Semoga sehat selalu. Kok jadi dia yang ngomong jahat? Kan dari Brebes. Iya, ojo kayak kie. Buat Buset, semuanya yang di JPR Hai. Dirgahayu, Neng Iya. Tia, amin. Oh, Makasih. Dirgahayu. Iya. Semoga sukses selalu. Terima Amin. kasih. Salim, Makasih, Salim. Salim oh Salim. Selamat buat keluarganya. Salim oh Salim juga ya. Iya, terima Iya, kasih. Oke, lanjut dari SNK. STNK. Bukan. SNK. Belum bayar pajak kali. SNK komen. Siapa? SNK. S S SNK. NK. SNK. Sombong amat katanya gitu. Lah iya. Udah, dia cuma komen itu aja. Ya iya dah. Oke, lanjut. Kagak ada lagi komenannya. Lah segitu-gitunya. Udah, cuma sombong amat. Ya. Pakai emot ketawa. Iya. Sombong. Oke, lanjut. Lanjut, lanjut. Ini dari zona nyaman. Zona nyaman. Ada macem-macem ya nama. Asik nih. Zona nyaman nih. Nah, Assalamualaikum Bapak Mandra. Waalaikumsalam. Ya. Salam dari Batam. Waduh. Wah, Batam, dari Batam. Halo Batam. Halo Batam, Batam, Batam. terima kasih. Cerita sedikit dong Ya, tentang sinetron Mandraget Kangen Masa Lalu katanya. cerita. Lah kepanjangan. Lah cerita mah kudu sampai tuntas. Lah maaf ya yang dari Batam bukan kagak mau cerita, lah kehabisan sama yang lain ntar waktunya. Ada ya tentang Mandraget, Mandraget. Ada di konten DPR. Iya. Makanya di subscribe channel YouTube Baba Mandranya, nanti Dilihat. ada notifikasi lihat di video. Ada videonya yang kemarin, Neng. Ya, ya. Ya. Udah ada Oke. tentang bahas Mandraget ada. Subscribe ya. Ya. Oke, nih lanjut dari Angjalu. Angjalu, Angjalu. Angjalu. Bang, Ya. lagi apa sih, Bang? Lah, lu nonton kagak? Lah, kagak ngeliat kali ya? Pakai nanya. Udah ngopi belum? Udah. Saya dari Lampung nih. Oh, Lampung. Halo Lampung. Lah. Lagi di kebun kopi katanya. Lah. Wah, mantep. Peduli kopi lah. Di HP-nya diterangin apa jadi kelihatan gua lagi ngapain? Oke, Ya. silakan lanjut. Makasih. Bang, kamu. Sudah? Baiklah, aku kamu bacaan baca. ya sedikit lagi. Ya, ini dari Oh iya. Aung Alikman. bukan John John Nyaman udah ya. Al Kurni Channel. Arkuni Channel. Iya. Tiba-tiba, lu gua lagi mau bacain tuh lagu lu. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Bapak Haji, mudah-mudahan sehat dan berkah selalu. Makasih. Amin. Salam dari Bang Boy Sukapura Cilincing, Jakarta Utara. Bang Boy. Terima kasih Bang Boy. Bokil. Lu rese loh. Lu lagi Ayo baca. Susana. Ini. Lah, Iya. Lu lagi bacain lo ada aja lo. Ini ada lagi ya dari Abdul Gopar. Abdul Gopar. Assalamualaikum Bapak Haji Mandra Waalaikumsalam. dan keluarga yang botoh katanya. Amin. Semoga pada Benernya ribet, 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 pade ribet. Hidup tenang, tahu-tahu jadi ruwet. Mata merem gak bisa rapet, minum kopi makan kue pancong. Kalau malam pada merengket, takut setan, takut pocong. Nasib, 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 dapat kerjaan jadi tukang gali kubur. Ribet, pade ribet. Saelah yang baru dilamar 3 kali. Ngapa lu? Mau lu sama Tungkong? Dih, ogah. Lu kan tahu tipe gue, Mun. Muda, kaya, menggoda. Min, lu ngambil hutang apaan sih? Lu pakai identitas gue lagi. Gua lupa buka tali pocongnya si Mumun. Bang Asep udah tahu ceritanya kan? Kenapa tuh si Mumun jadi pocong? No, gara-gara Husen. Bang, ayah Mumun, Bang. Kayaknya tuh pocong nyari si Jeffrey juga. Kok Jeffrey? Bang Jeffrey. Oh. Mun. Gua lupa buka tali pocongnya si Mumun. Mumun datang, Bang. Nasib, emang nasib. Dapat kerjaan jadi tukang gali kubur. Ya. Kembali lagi di DPR Menyapa. Teman-teman, ini penontonnya masih pada melek kan? Masih. Masih, Iya, masih ya. Mata sih melek, mukanya udah pada berminyak. Kita juga ini. Buset, kepanasan. Oke, sebelum lanjut nyapa, dia pengen ingetin jangan lupa subscribe channel YouTube Baba Mandra, di like, komen, boleh juga di share ke teman-teman yang lain. Iya, gitu aja. Oke, selanjutnya silakan yang sabar yang di ujung. Ah, baru tadi baca-baca Oh iya, Baby sekarang deh. Ah, kepet Hai guys, kamu. balik lagi guys. Masih semangat? Ya. Iya, oke. Jangan ditanya, malu mah udah kuple. Nih, lanjut guys. Yes. Ada dari Andri Suharli. Andi Suharli. Suandi kali. Andri. Andri. Andri Suharli. Suandi. Suharli. Suarli. Bapaknya Ki Sarpin. Ya. Nenek ngobrol bae sih kagak tahu dia ceritain. Iya, kagak, makanya kagak rame. Ngobrol mulu. Ya, ini katanya Baba Mandra sehat selalu. Amin. Subang Jabar hadir. Tuh, Subang. Oh, Subang dari Jawa Barat. Atur nuhun, Subang. Nuhun. Terima kasih. Terima kasih, terima kasih. Lanjut, guys. Ya. Ada dari Tutun Layung TV. Tutun Tutun Layung TV. Tutun apa Tutung? Tutun, Tutun. Tutun Layung TV. Ya. Katanya, Apa? Bang Haji pernah ke Cianjur belum? Bang Haji tahun berapa terakhir ke sono katanya? Nah, lama udah. Dulu kita punya rumah di Cianjur. Di belakang rumah Haji Usup namanya. Ada di sono. Tempat dulu sering gua beli kuda di sono. Oh iya. Iya. Lanjut, guys. Terima kasih. Terima kasih Tutun Layung TV. Iya, dari Subang. Iya. Lanjut. Subang Cianjur. Cianjur. Cianjur, Subang. Iya aja lagi. Sabar mah asal ngecoblak aja sih. Tahu. Iya. Nah, udah mulai malam gua udah mulai pada budek. Kagak ada yang koneksi bisa. Iya. Ya. Lanjut, guys. Ya. Dari Muke Gile. Muke Gile. Nah, ini nih Muke Gile. Babe Mandra. Ya. Salam dari anak Bekasi Utara, ye. Yeay. Iya, anak Bekasi masih semangat. Itu sih Ojong lagi gini nih. Weh. Itu keteknya sampai tinggi banget. Ya, Bekasi, Bekasi. Terima kasih orang Bekasi. Ya. Lanjut, guys. Ya, guys. Dari Rin Yip Yip. Rin Yip Yip. Rin Yip Yip. Iya. Lah sampai ribet amat lu. Ini kalau salah-salah ucapan ngiler nih. Rin Yip Yip. Ya. Assalamualaikum Baba Mandra. Waalaikumsalam. Yip Yip nongol lagi. Ya Yip. Baba Mandra. Hah. Bisa nggak sih Mumun suruh terbang ke Taiwan biar bisa nonton yang ada di Taiwan katanya? Ah, Rin Yip Rin Yip Yip dari Rin Taiwan. Yip Yip dari Taiwan. Iya. Si Mumun suruh terbang ke sono. Biar dia bisa nonton si Mumun. Ya, ampun udah tahu itu si Mumun. Bisa insya Allah besok kita ketemu sama Bapak Deras, kita laporin nanti. Iya. Banyak banget orang dari Taiwan. Iya. Mudah-mudahan bisa ditayang di sono. Ya, amin. Oke, terima kasih Yip Yip dari Taiwan. Ya. Lanjut. Ya. Ya. Ada dari Dede doang. Dede doang. Dede doang. Bini Mastur nih. Bukan. Disebutin. Dede. Bukan. Bukan. Nah, tukang itu kali yang rambut bule. Ya, itu mah penakut. Dede penakut. Ya, nih Dede, Dede doang. Assalamualaikum Bapak Haji dan keluarga. Waalaikumsalam, Dede. Sehat selalu. Ya. Salam dari anak Ciganjur Warung Sila. Hebat si Dede ya, Iya. banyak penggemarnya. Dede apa namanya tadi? Dede doang. Dede doang. Iya, Dede doang Ciganjur. Ciganjur. Iya. Warung Lanjut, Sila. guys. Ya. Dari Idris Koncleng. Idris Koncleng. Idris Koncleng. Ya. Koncleng. Ada aja nama ya. Untung dia kata koncleng, coba kalau dia kata koclak. Lah koplok. Koplok. Bocah sekarang nggak kenal. Apa namanya koclak? Iya, jadi kagak rame banyolan kita. Ada apa bahasanya kita kagak tahu. Lanjut, guys. Ya. Katanya ini. Assalamualaikum Baba Mandra. Waalaikumsalam. Waalaikumsalam. Kami dari Wakil Kota Cirebon. Wow. Malam Cirebon. Mantap. Wakil Kota Cirebon. Ya. Salam hormat. Iya. Kapan main ke kota Cirebon, Baba Mandra? Insya Allah kalau ada waktu nanti pas ada lagi ada event ke sana kita bisa mampir ke Sama Cirebon. siapa? Sama siapa? Ah? Haji Mandra sama siapa ke sana? Sama lu, sama anak gua, sama Pebi. Oh iya. Nah, kita nggak ikut. Hah? Nggak ngikut kita. Lu bonceng belakang. Udah kayak Manu Sampi bonceng di belakang. Iya. Lanjut. Ya. Ya. Ada dari Amanda Naura Gaming. Amanda Naura Gaming. Naura Gaming. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Salam hadir dari Karawang. Wah. Orang Karawang, hapunten. Enggak. Sawios ya. Het, sawios gua atu-atunya lu ambil lagi. Pasti naruh sawios di situ. Udah. Lanjut. Ya. Ada dari Reza Kadabra. Belum disebutin dari mana? Lah, lu ini biar ketahuan lantarannya lah. Dari mana? Lah dari mana baik? Belum disebut dari mana udah jadi baik. Lah kagak tahu dari mana gua. Katanya assalamualaikum. Waalaikumsalam. Salam Baba Mandra dari Kelapa 2 Depok nih. Tahu bener ya. Tahu ya? Iya. Katanya sehat-sehat terus Baba Mandra yang manis. Itu kalau itu. Aduh. Minum dulu, Bar. Minum. Aduh. Salah minum obat kayaknya ya. Cie. Kak, itu bukan salting, sariawan. Kayak Aden. Lanjut guys. Iya. Dari Alkurni Channel, udah belum? Belum. Belum. Assalamualaikum Baba Haji. Waalaikumsalam. Mudah-mudahan sehat dan berkah selalu. Amin. Salam dari Bang Boy Sukapura, Cilincing, Jakarta Utara. Ya. Iya. Rame dah, bener rame. Mantap. Besok kita kalau ada acara di mana kayak kita bawa bayi di sini. Asik. Kontraknya diperpanjang. Lah kagak ada sebutan Bekasi. Lah dari Bekasi belum ada, dia belum berisik. Coba dah ntar sebutan Bekasi. Yang Ojon yang udah gini. Heh. Bekasi. Wey. Lanjut guys. Ya, Ada dari Upai Upai. Upai Upai. Upai Upai. Malam Babe Mandra. Malam. Buah kopi, buah kedondong. Ya. Babe Mandra sehat. Cakep. Cakep, keren keren. Ini baru pantunan. Mantap. Kagak. Lu mantap dari mana kagak nyambung? Buah kopi, buah kedondong, ngopi dong, gitu. Itu apa katanya dia? Babe Mandra sehat. Sehat. Ya, yang penting ada kopi sama kedondong ya. Lah kopi sama kedondong kelodan. Lanjut guys. Ya. Ada dari Suwarja. Ya. Baru disebutin nama. Suwarja, nyeng. Suwarja, anaknya Ki Sarpin, yang masih kecilnya palanya korengan. Nih, assalamualaikum Bang Mandra. Waalaikumsalam. Sehat? Sehat. Gue mah sehat, lu kali ini kurang. Katanya kepala koreng hadir nih. Ya, Warja. Masih ingat aja mana cengeng banget. Masih kecil ya cengeng banget. Iya. Ah, kagak boleh pisan kesenggol, nggak boleh pisan salah. Dia mah pagi-pagi banget bangun tidur melek mata nih. Lah dia mah ampe sore kagak ngapa-ngapain pisan maknya angklak engklek. Suruh pakai baju nangis, suruh makan nangis, udah suruh mandi nangis, kagak ngapa-ngapain pisan, banyak engklek-engklekan dia mulu. Ya, Warja, sehat ya, Ja, ya. Mudah-mudahan pala lu kagak korengan lagi ya. Ya ini lanjut katanya salam buat ponakan saya Pebi yang cantik. Bang, cakep, mantap. Mantap. Coba itu. Nenek saya Raca. Iya kan bener namanya. Lah iya. Iya. Lanjut guys. Ya. Iya. Iya. Udah tawa baik. Iya. Tuk bapaknya Ki Sarpin tukang roda. Lanjut. Neneknya Nejenap. Lanjut. Ah, neneknya dia, neneknya si Warja. Jenap namanya. Itu neneknya terkenal, ngetop. Doyan ngomel. Buset. Siapa beliwat diomelin. Bujuk itu nenek-nenek. Ampun, ampun. Ya orang kan rumah pinggir jalan. Iya. Asal orang kan lah orang pulang liwat mari permisi nak, lah diomelin. Ya. Udah apa be salah? Udah anak cucu mah diomelin mulu. Kagak nerusin, mudah-mudahan ntar lu kalau udah tua ngalamin ngalah. Lanjut guys. Ya. Ada dari Keyboard Amelia. Keyboard Amelia. Pemain organ dia nih. Bukan. Keyboard Amelia. Bukan. Pemain otek dia nih. Assalamualaikum Bapak Haji Mandra. Waalaikumsalam Keyboard. Sehat selalu. Amin. Semoga Baba Mandra dan keluarga dan kru selalu diberi kesehatan terus. Amin. Iya. Semuanya. Semuanya. Ngomong baik nenek-nenek. Nih katanya salam kenal dari orang Pemalang Jateng. Pemalang, Jawa Timur. Jawa Tengah. Jawa Tengah. Jawa Tengah. Ya, betul. Jawa Tengah. Salam. Salam balik sama buat orang Jawa Tengah ya. Ya. Lanjut, guys. Yeah. Ini ada dari Rohman Bie. Rohman Bie. Rohman Bie. Orang Kampung Keramat kali ya? Rohman Bie. Ya, Rohman. Bukan. Hah? Itu mah Rohman. Ya. Ya Rohman Bie. Ya. Ya. Assalamualaikum Baba Haji Mandra. Waalaikumsalam. Semoga keluarga Baba Haji Mandra diberi kesehatan dan sukses selalu. Amin. Amin. Salam dari Ulu Jami Cipulir. Bukan Rohman itu. Bukan Rohman orang Kampung Keramat. Ya, bukan. Ini mah Rohman dari Ulu Jami. Lah iya jauh. Tangerang ya? Ya. Iya. Terima kasih Rohman. Dari Ulu Jami. Betul, terima kasih. Lanjut, Ya. Ada dari Ahmad Ramadhani Fadila. Ahmad Ramadhani Fadila. Salam dari Banjarmasin, Baba Mandra. Terima kasih orang Banjarmasin. Panjang umur ya. Amin. Amin, amin. Satu lagi deh. Ya. Terus. Dari Pancong. Ya. Apaan? Dari Pancong. Namanya Pancong, Pancong. Namanya? Iya, namanya Pancong. Oh, namanya Pancong. Ya. Pancong apa bencong? Pancong. Pancong. Pancong, Pancong. Dah. Ibu Pancong. Assalamualaikum semuanya. Waalaikumsalam. Ada pantun nih, Bang. Nah, ada pantun nih. Ikan peda dimakan Lady Gaga. Ya. Dimasaknya bersama semur babat. Ya. Terucap doa buat kru DPR dan Baba sekeluarga. Ya. Semoga sehat walafiat. Amin. Keren, keren, keren. Cakep, cakep. Cakep ya. Jago-jago pantun ini ya. Lady Gaga doyan ikan peda. Iya, bener. Hebat. Jangan-jangan kalau aslinya Lady Gaga dia kenal lu kagak kali mau peda. Enggak orang Inggris. Ini mah iya orang Inggris kenal ikan peda dari mana? Cakep pantunannya. Oke, makasih. Ya. Sekarang siapa? Silakan dilanjut Kakak Tia. Lanjut. Ya, pakai berhenti terus aja Bebe. Pakai berhenti ya. Oke, ini dari Yuri Nur Nazila. Udah nih. Lagi dia. Nanya lagi, Mbak. Ya. Mau nanya nih, apa bedanya silat sama pencak silat? Ya, dia juga. Silat sama pencak silat emang ada pencaknya, pencak kan gerak. Iya. Silatnya ya silat. Gerak silat. Ya, dia kene. Oh iya, yaudah, udah jawab ya, Yuri. Sama juga timun sama ketimun. Naus sama nausin. Ya begitu Yuri, pokoknya ya, Yuri mungkin Dia tahu. juga. Ya. Oke. Lanjut dari El Safna Safira. El Safna komen lagi. Safira. Apa yang pantun udah? Pantun. Udah. Udah. Oh, pantun udah. Udah. Oke. Ya. Selanjutnya ini dari Erni Susilowati. Siapa itu? Oh, Teh Nani. Oh iya. Assalamualaikum Cang Mandra. Waalaikumsalam. Siapa? Teh Nani anaknya Mayop yang lagi di Arab. Sehat-sehat ya, Cang. Iya. Salam ke semuanya. Iya. Ya, selamat ulang tahun. Iya, makasih. Iya. Apa nih? Salam Kak Feby, salam Iya. semua. Iya. Berkah semuanya ya. Amin. Salam dari Nani. Iya. Nani di mana Nani ya? Nani lagi. Di Arab. Oh iya. Makasih. Makasih. Makasih Teh Nani. Iya. Yang mana yang badannya kecil? Masya Allah, Masya Allah. Insya Allah. Kobul, kobul. Gak boleh. Berkah ongkoh. Berkah ongkoh. Oke, lanjut. Ini Iya, dari Dwi Nur Cahya. Dwi Nur Cahaya. Nur Cahya. Assalamualaikum Baba Mandra. Waalaikumsalam. Minta doanya Tuh kan? biar Ane disehatkan lagi nih. Iya. Lagi sakit nih, Mbak Ane. Dia. Nah, Siapa namanya? Dwi Nur Cahya. Dwi Nur Cahya. Lah. Amin, amin. Amin, amin. Amin. Angkat kedua belah tangan. Amin. Angkat semuanya. Amin. Ini nadangin iler apa ngapain? Amin. Kita doain buat Dwi Nur Cahaya biar pada sehat dah. Wah, amin. Ya. Kabul, kabul. Kabul dah. Tuh tadi tangan gue tinggi banget. Kirain mau ngapain ngomong-ngomong kek. Doa itu. Oh, Iya. doa. Lu kagak lihat mulut gua kelumikan tadi. Ini mah kayak Aden. Iya kayak Aden. Oke, lanjut. Lanjut. Dari Rudi. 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 Nah, Rudi. Baba Mandra tanya dong, Ngapa? bedanya encang sama encing apa ya? Soalnya beda wilayah, beda arti katanya. Iya. Ada itu memang terus terang aja kalau encang sama encing, kalau encing kan kiblatnya ke paman gitu. Ke bibi. Nah kalau encang itu pada umumnya ke kakak yang lebih tua lagi gitu. Ua, kayak ua ya? Iya. Ya itu memang kadang-kadang wilayahnya beda ya artinya juga beda. Maksud dan tujuan juga beda. Ya tinggal tergantung dia tinggalnya di daerah mana. Nah kalau perbedaan antara bahasa udah pasti ada gitu ya. Kalipun memang tujuannya sama. Kalau encing itu lebih ke kiblat ke arah cewek tapi yang kaitannya dengan masalah bibi. Iya, gitu. Kalau ceweknya encing, perempuannya mamang. Iya. Gitu. Ya. Ya, oke. Oke, udah dijawab ya tadi Ya. sama Baba Mandra. Selanjutnya ini dari Celana Pokek TV. Celana Pokek TV. Assalamualaikum Baba Dulu Mandra. dulu. Apa-apa? Itu nama pakai celana yang beneran ngapa sih? Lah bikin malam, bikin nama ada segala celana pokek. Lah ya, celana pokek nih. Celana Pokek TV. Iya dah, si pokek ke pokek dah. Iya. Assalamualaikum Baba Mandra. Waalaikumsalam pokek. Saya dari Ciseeng. Orang Ciseeng. Baba Mandra. Ya. Saya mau nanya. Ah. Ini dia. Kok Bang Sabar antal intil bae ngikut Baba Mandra? Dia ponakan kesayangan Baba Mandra ya? Udah tinggal terserah dah jawabannya. Ponakan Sebenarnya sih bukan anak kesayangan, anak kebencian. Bukan anak keponakan. Ponakan, katanya ini ponakan kesayangan Baba Mandra ya katanya. Ponakan kesayangan. Iya, ponakan. Lah lebah mana sayangnya kita? Lebah mana sayang? Jadi begini. Jangan dia mah kagak disayang aja ngolokin kopi. Apalagi disayang. Lah kok dapurnya pindah. Nah, jadi apa boleh diceritain ya? Nah, lagi pakai pertanyaannya. Begini Pokek. Biar celana lu, celana di bawah. Lah Pokek bae lu. Iya. Celana Pokek. Iya, celana Pokek. Iya. Kami berdua adalah serumpun. Ya, ilah, ilah. Lu orang Malaysia bukan? Itu biar dijelasin begitu. Ya. Lanjut Ya. nih. Oke, lanjut ya. Dari TB Starting. Kayak TB Simatupang. TB Starting. apa? Starting. Starting. Iya, udah pakai TB ribet nih. starting. Ya, ayo. Salam dari Rawalindung. Rawalindung. Rawalindung, Dekat ah. rumah almarhum Pok Nori Bambu Apus. Emang Rawalindung ada? Rawalindung. Ya. Bambu Apus. Ada itu. Emang ada Rawalindung ya? Iya. Ada kali, saya lupa. Iya. Bambu Apus. Heeh. Iya. Iya. Makasih. Salam Rawalindung. Rawalindung. Oke, lanjut. Iya. Ini dari Salman Paripung. Salman Komen lagi, Paripung. komen lagi. Nah, Iya. Alhamdulillah katanya makasih banyak buat Abah Haji Mandra bersama timnya. Setiap komentar yang saya kirim selalu dibaca katanya. Amin. Terima kasih. Oke, lanjut nih dari Fahrizky Raka. Pas. Fahrizky Raka. Fahrizky Raka. Assalamualaikum Bapak Mandra. Pari. Waalaikumsalam. Waalaikumsalam. Ane Raka dari Pondok Ranggon. Oh, Raka. Kuburan. Raka. Sehat selalu ya, Bang. Ya. Dari Keranggan. Ya. Pondok Ranggon. Pondok Ranggon. Pondok Ranggon. Kuburan pocong. Iya. Iya, makasih yang Makasih. Pondok Ranggon. Iya. Oke, lanjut dari Muhammad Ikrom. Muhammad Ikrom. Iya, banyak yang baru ya. Muhammad Ikrom. Mbak, kalau anaknya Cicit namanya apa? Anaknya Cicit. Iya. Cucut. Lah kejauhan anak Cicit. Cucut, anaknya lagi sisik melik. Salam dari Cilangkap Jaktim katanya. Jaktim. Oh, Cilangkap sini. Iya, Cilangkap Jakarta Timur. Iya. Cilangkap dekat almarhum Meggy Jet. Oke, silahkan Bang Sabar. Iya. Oke, saya lanjutin lagi. Iya. Iya, kamu. Ini dari kios ACC. Kios. Kios ACC. Tukang AC ya? Tahu. Sugeng Dalo, Bobo Mandra. Rampes. Saya dari Agus Prasetyo Hadi Suwiryo Noto Boto Sedoyo Saged Damel Griyo Doraemon. Sakeluargo ujung-ujung. Lah iya. Lah banyak loh. Dengerin. Ini namanya panjang banget. Dengerin. Nih, saya dari Agus Prasetyo Hadi Suwiryo Noto Boto Sedoso Soget Saged Damel Griyo Sakeluargo. Panjang amat. Ya, maaf, saya kagak bakal bisa membahas. Ya, saya cukup sebagai pendengar aja ya. Dari Wonogiri. Wonogiri. Lah romanya sekecamatan itu. Iya, katanya salam Hokia. Iya, sehat selalu buat Baba Mandra. Makasih. Matur nuwun. Namanya panjang amat. Iya, biarin. Ada lagi dari TOP Big Bang. TOP Big Bang. Big Bang. Big Bang kali. Hah? Big Bang kali. Big Bang. Iya kali. Big Bang. Iya, malam Baba Mandra. Malam. Unyu. Nah, ini temennya Rusli kali kayaknya nih. Bukan. Mau tanya, Mumun ada kelanjutannya kah katanya? Insya Allah besok baru mau ketemuan. Salam dari Malang, Jawa Timur. Makasih. Iya. Insya Allah besok baru mau ada akan bahasannya. Iya, mudah-mudahan ada kelanjutannya Mumun. Amin. Ya. Ada lagi dari Rama Aditya. Rama Aditya. Ya, Bapak Haji Mandra. Ya. Salam dari Tangerang, Banten. Tangerang. Aku ingin begini. Gua bacain loh. Aturan lu baru baca baru begitu. Aku ingin begitu. Baca kagak kita jadi bengek. Suling-suling bambu. Balik-balik. Ah, salah. Aku ingin ke sana, aku ingin kemari. Maling bambu. Iya. Ini ada Dwi Nur Cahya. Dwi Nur Cahya. Assalamualaikum Baba Mandra. Waalaikumsalam. No, minta doanya nih. Udah tadi. Udah kayaknya mah. Udah ya lagi sakit. Galak amat nih. Minta doanya diomelin. Makanya kalau orang lagi baca dengerin. Pules mulu sih lu manjaknya. Ya kayak Baba ya tadi budeg aja sama. Nih ada dari RJ Awaludin. RJ RJ Awaludin. Awaludin. Gua nyaut lah. Buset lagi makan. Iya. Lah, lu ketahuan gue lagi baru nyaplok. Diajak ngomong. Assalamualaikum Bapak Haji Mandra. Waalaikumsalam. Nih saya dapat salam dari saya orang Cakung Timur. Iya. Iya. Lu hae-hae tahu kagak lu Cakung? Herni berisik banget. Iya. Kayak tahu bayi Cakung tuh dia. Ada lagi dari Tapos 90. Tapos 90. Tapos. Iya. Cakep, cakep, cakep. Dari mana aja boleh. Boleh, boleh. Lah, Bekasi. ini dia ngapa degik sama Bekasi? Jadi, Coba. jadi jahat amat sama Bekasi lu. Iya. Saya bacain ya. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Semoga Bapak Haji Mandra sehat selalu. Ya, amin. Pokoknya beserta timnya dan dilancarkan rezekinya. Amin. Salam dari Depok. Mungkin ini ada dua lagi saya bacain. Mungkin setelah ini kita undur diri dulu Bapak ya. Kita Ya, udah nggak berasa udah 2 jam lebih. Mohon maaf apabila teman-teman yang baru komen kita tidak Ya. sempat bacakan. Soalnya yang jemput udah datang tuh. Iya, iya. Oh, serem amat disebut. Itu pesawat. Ini dari Dita Herlina. Ini pesawat malam-malam mau kelayaban kemana? Ini Dita Herlina dari Ciputat Tangerang, Bang. Iya. Katanya. Ya, makasih. Ya. Ini juga ada dari Putri Diana. Putri Ya, Diana. Ya, dari Kalimantan Utara. Terima kasih orang Kalimantan Utara. Nah, ini ada lagi dari jauh, Muji Saipullah Saipullah. Muji Saipullah Saipullah. Dari Banjarnegara, Jawa Tengah. Ngapak. Terima kasih Banjarnegara. Iya, ada lagi dari Terkenal sama dawetnya. Betul. Ini terakhir Ermansah Abiu. Ermansah Abiu. Ini dia dari Parung. Pokoknya pada sehat selalu dah. Terima kasih. Terima kasih. Terima kasih buat saudara-saudara yang ada di mana aja atas waktunya mau mampir ke YouTube Baba Mandra. Ya. Jangan lupa hari Minggu kita juga tayangin tentang DPR ya. Ada konten di situ. Pamali pukul 20.00 atau jam 8 malam. Ya. Kita undur diri, silakan Bapak Mama ditutup. Ya, kalau memang ada kata beberapa ada kesalahan apa bahasanya yang kurang berkenan, kita mohon maaf yang sebesar-besarnya. Saya tutup dengan assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Abang empok encang encing nyak babe. Ayo kita nonton YouTube Baba Mandra. Di like, di komen, di share, dipencet loncengnya sampai meletet. Habis malam teman-teman jangan lupa Elek, acara DPR saling menyapa. Prekepret, Penuh humor, penuh canda, penuh tawa. Teolek, Atensi dikirim pasti dibaca. Hore! Oh, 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 oh. Abang empok encang encing nyak babe. Ayo kita nonton YouTube Baba Mandra. Oh, oh, Di like, di komen, di share, iya, dipencet loncengnya sampai meletet, ah, ah, sampai meletet, ah, ah. sampai meletet.